Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Buya kegemo Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko Bwakire Omwanchwa omorigereria incheni Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwe kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bw'omuchando. Secretary ne Dr. Kena Moses y'umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asumucho karatina. Asinya gitari yetu ya World Fit nerenya gitari entangani ase East Africa ngima asitogo korege ntugekoro kunga blending of medicine yani gigesinya gitari yetu ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide tuatumia enjire ya kawaida tukuruka nga conventional medicine
twatumia nutritional medicine na ndi twatumia ndigo international herbal medicine. Ase nyagitari yaito itogo make sure nga twakolire diagnosis twamanyire mechando yabobwate wekere nchira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo nye kwa buli wa murembanisha ndwari chinko mubuno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya marigiti omuchobo songo hose twakiresime asi number 0722245763. Daktari yakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umuroira akwenda ukora matukato lakini ekero bakwira na rio watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya babuyendete. Omwanchwa omorigereria emeroberio TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegererwo ase chinsa 24 asa matuko atanabera seiki. Omwanchwa omorigereria emeroberio TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali bali chinsa mo chire isiko ya gusi si chinsa mabuna ichana kuru Omwanchwa omorigereria elitonyara kobatoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kobako igwegwa na nene mono ntonyare kobatoko so ase chinsa mo Childoret no mugusi ore ase chinsa mo Childoret nera nyara kobako igwegwa. Omwanchwa omorigereria ntonyare kobatoko genda ase bali barasa masamba una chinsa mo Chiamolo aliaso omugusi yale emuletie tonyare kobatoko ireke gusi oro no mugusi anyare kobagako igwegwa ase nchera enkeranu chinsa mo Chia Mombasa ntonyare kobatoko ikoro nelio mugusi nere anyare kobagako igwegwa ase nchera enkeranu aiga Omwanchwa omorigereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kobatoko kora eke igekuru yaito tonyare kobatoko gekora ase nchera ebwenerete. Omwanchwa omorigereria aiga ntokoreria bina nekera obwato mochando wasiririo yo mino Omwanchwa omorigereria tonyare kobatoko korareria okorari kwa nyagosira ase nchera ebwenerete. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru
Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty tutakupatia yako. Betri ya autopat ni betri ambayo proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani, tengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia autobat. Betri ni autobat. Ubugima n'urugendo rubwatama amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberio bw'Omwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko emeroberio TV oboroso bw'Omugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Ensoko TV twachire guturigesa ku Ky'Omugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'Omugusi boigekirwe Omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro Ky'Omugusi wetero muroberio bw'igekoro yaito hasi tukumera nabaga kaba samwerere naboigabanga nabanyika iligo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'Omugusi. Kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'Omugusi. Yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Mugusi Omwanchwa omorigereria niga arwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo Mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria aso Mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino Mugusi na nene monense yonsi ya Kenya
eye ne Ensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Mrna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ubugima norugendo rubwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia tasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliroga wana wacha gitego aya nime yo muroberio bw'Omwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bw'Omugusi eye ne Ensoko TV oboroso bw'Omugusi. Kegimo Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV nande mambia bono nyegenete nga kwa Bwakire buya nigo chetire chiteka 19 maega Omwanchwa omorigereria chiteka 15 nemo maega chinsa ya 12 ase mambia bono gokwarigania asomoroberia Ensoko Bwakire nane mono tonyaraka batoko genda sobwamo na lituko lia lero Omwanchwa omorigereria nigo likurukunga lituko lia Jumatano gose Wednesday na bali bagote basogo chengera bateba WCW yani lituko lia basubati ase mambia bono nane mono tukonyara kabatoga teba ngase mirimo koranemi ya mono WCW asema bia bono chinguru ku Innocent Onyango mugusiti gango kwani nande ngotenga masoge gosengo kwania asenchira ya bene ngotenga itongo mochochi na yure nelinga itongo nogaya nabona nagotebiri asema bia bono Omwanchwa omorigereria go chakira bono go ikachinsa isato nenusu nigo tochika basobwamo elitonyara kabato kwagachana na kurigereria ningi kelikegendete ase chingongo chito ana mono asorogongo rwa gusi nabo Omwanchwa omorigereria tonyara kabato kurigereria ningi kelia bali babwate ebirengereri bya bakonyara kabakurwa banyara kabagukwana na intwe naye no nyara kabagokonyora libaga na gukwana na intugo chaga igasigeta seni mase yamyo elitonyara kabato kwagachana kulinda semambia bono Omwanchwa omorigereria igo tetego tebinga ekera bono twabukire enyenche kamineye nintagete kora manya soberete na enchirango manya soberete Omwanchwa omorigereria kogenda aso mtandao otubwati Ensoko digital page ito asokonyara kabago kobeke birengera byago olike Ensoko Bwakire na bongo manyanga aye egora sigete Omwanchwa omori good morning na inche ontebia soberete elitonyara kabato kumanyanga ngakikwabukire boigo Omwanchwa omori na bakogenda sensemeli ya YouTube bonyara kabago kokoligento ikurukungo subscribe na gotubwatia baroro baligo bakobaro sensemeli ya YouTube lakini tulikobeke subscription yobeke subscription inerenchire ya moyo kwagacha omuganda wabwegeta seni Ensoko TV elitonyara kabato genda asobwamo go chibusyo na koranga twanyara kabato kwagacha na senchira yubikira no Omwanchwa omorigereria nabo igo asembambia bono nabo kogenda asena baito ye studio asogotoma ujumbe yage nyenge elitonyara kabato gukwana naye asenchira yubikira no asogote basoberete na enchiro gutoma ujumbe yawo chagaiga asegeta seni yaito namba itogo kogenda galia ere namba 078866
6663 einere namba okunyara koba kugutuma ujumbe ototebya soberete ilitunyara koba tokoba sobwa mona boigo mancho murigeri bogolie live link yo onyara koba gogosangana abamino na kobatebinga bone enere nchire yamo yo kunyara koba tokoba sobwa mobuna umugusi na koranga twanyara koba tokogenda busyo kera twarusirie gia nyenche kamine yo mancho murigeri nigokonyoranga twachire busyo kulende asobwa ngoiga tikandara rigeri bali batebire nga baikire gaiga na gotebanga no bare amone ntwese mambia bono ilio tunyara koba tokogenda busyo na koranga tuanyara koba tugotambua senchira eli ya bene okay narali mwancho murigiri nare gaiga otebiro Bwakire biyamono sana kira Dennis na korolire sense meliende ya WhatsApp sogoteba kwa Bwakire biyamono sogoso somurubelio semambia bono tikandara rigiri nande ngolio soire kira Dennis, thank you so much na koroli watebire kira Dennis aka Diana na Innocent ninche kira Dennis aka umusuli w'igisugo nde chinsemo chia Nakuru City Salams Club na boy gogo ikaso boga chuba agalia sensemelia constituency sensemo ye bunge ya Kitutu Masaba gotebe Ensoko Bwakire mbiyamono kirandeni sensema mbiyabono nindo chega iga oyo korukunga Andrew Matunda kurwa Nyamira town ime agoteba korukwe ege koskel kyabo kya Nyota Salams Club agoteba gare amona mama Vena akaba na mama Sara Avro baby mama Precious na boy gongo kwanirale igoro ya Batisua Nyabeli na boigo asagoteba nga embusuro engi ya Mildred Mukeira Natasha Mcute na musolibwego subabu kesemambia bono tigandara manya soberete semambie ye na ayenga kikwa Bwakire semambie soko Bwakire buyanga kikwa Bwakire mawawa abantu ba Bwakire mawawa ba Bwakire okay imbura teyo okay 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 asante sana kulichise michamba kwa Ensoko Bwakire ngaki kwa Bwakire rero nilitukulia ino Bwakire munya yanga taiwana esta Ensoko TV yosi bina matagari biyamono sana yeso naba anjete asante sana agatoko na kumuira nindi yamana litukase lituko no nyamba liwara yeta atana ba anjete na ende no alinge kara yosi yakoba no tole no mwana edri nyombata okay mungusa tai okay kawa timwambina ready selekta no mwana kwambo koye okay no tole twasibi thank you so much mwalimu Nyanumba bago chabago igo nge kamati rero batebilie tabali manyebuja ati magire tinyangale thank you so much bali manyire okay asante sana thank you so much Margaret Nyangalesi kurwase samba na nere togoteba nge kamati natakarero muramu manyeli etalia yabange ko igwatage kamati twanare ko bono korangira nigo thank you so much negatia mashabiki alito agenda takabaga gosirigeta senigito asenchira yobikira n'ugwa kachisimyo gosangana intwe birengereri nabo igo nabakonyara kabaga goturuto tasenchire kamine yumbiye mono naftal kuruchinsa muchi arioma good morning agikwa Bwakire na njina agotebiringe Ensoko Bwakire nindo chega iga Evelyn Muindi good morning biya mono na osoko ngaliga ni kuri nyumba matali tukulia rero bateba lende nilia basubati otatebe tiboigo kochiole ko bago konyore mechande menene naboigo nabakogenda se group eli yaito ya mashabiki ya Ensoko TV unyara ko bago kubeke kerengeri kya gototomera oroto tebinga kikwa Bwakire ntubwate Ensoko TV fans ere asense mail ya Facebook naboigo mwanchu muligeli asoko nyara ko bago koirana naboigo oso ase page yaito ya Ensoko digital to tebinga kikwa Bwakire kira Dennis tindako igura kinene kwa beke message yawo na erora gaiga turantenga na kurunga kiere na irobi ara nabatete ngabono iga bantu bakali gotara ni chigoti chindito kambeo kalikale nge igoro gose obukendu bulie tole ili alinge igoro ngona kurwera oronka gerete ngabono yeche kwa ya gukanire go chance ya koli
bone nsengo chiere ko babuya ase chirili ndio koranga mbe ya rule ase amare iguru na koranga mugaso chakire ko barama tubukindu mbwa ba Nairobi ga bono bole climax bono naliboiranete bogokorera nibo batebanga bole asense melia kipindi cha lala salama njire kamine y'Omwanchwa omorigereria buna twanyara ko batugukwanirana na namono ekerando chitigarite etaikeye mo chibe chinsa 12 na chiteke 25 gentongere nataka gukumanyese mambe yabono nande asilingana lira bulero tindiwe chikobanko likoti mo nogorwa satambe ntagetenda ara kumanyi rigereria buna liri chigali chire asebara konyoro ore gali nerere busyo ne gali nerere maega okera egali ere busyo nigegendete koba bune kiorokera likie gali eliendere magega lakini yeyere magega esenyenchere ne chimbero chinyinge nigegendete gwaka chitaya kumanyi oli ole busyo nga nintageteli baganso kengete busyo gose chinga kichinde kwanyora agagwakerwe oni asubugi mubu bono mambi Omwanchwa omorigereria silingana lya lirabu gongo gatebiga onye kore busyo libaga liago umanye ng'umuntu ole maega na baragwokeri chitaya atake gogweta agende busyo kurende nayo ole magega utagete kogendo itani oli ole busyo oroche barabu nere tobo omwango sana omwango mono wakachioni utaramanya gose umotego gwete para bantu ngo igubarekera bare para agotebyo yondenga karuo rongete omontago agwakeoni ekera bono uri umaka motebye taiguru taramanyanga ninki kialengo ase mambi abono igo Omwanchwa omorigereria chegento golingo batebinga onye kora at a different ose at a given position gaseli bagali likwanyara ko bagokonyora ayego ore busyo onye kore busyo orokererio yore magega enchere ndonge to basa kogenda busyo oikoro rolibe oliore busyo amini ole magega tamanya korora asa kogenda guchi nayo ole magega beko oboremereria keigo oyore busyo ngo kware indicator ng'ebintu mburunge bire nando nye gotete gokonyo oyore busyo eko na baratoko oyore busyo nertarochie asa kogenda guchi gokurumaega nabogo sabali bagoete nandekera kwanyorire nchira tali okomoseka umubugorie munyara koba mokogenda nere guchibusyo dalingana liane lirabwa sema mbya bono Omwanchwa omorigereria tigatogenda mutimo komusinini tokoirana nigo tokoirana asamaya tukumanyinga ningigeli kegendete gokorekana kuru chinsemo murobeli Ensoko Bwakire chenguru kwa Innocent Onyango. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western.
So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ubugima n'urugendo rubwa tamange. Amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera. Nchekera na ibole twe unango tebwa tabana ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngondifero po uloira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliroga ona wacha gitego aya nime yo muroberio bw'Omwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko emeroberio TV oboroso bw'Omugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutorigesa ku ky'Omugusi kurwa soko limera y'abanyandwariro oboroso igekirwe Omugusi bono ne chinchira karansanse na kobeke TV yao oregekoro ky'Omugusi wetro wigekoro yaito hasi tokumera nabaga kaba Samuelere nabwigabami nabanyika eligo kwanero okwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'Omugusi. Kerali tukori aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'Omugusi. Yekoro yaito imeye Ensoko Ensoko yekoro yaito imeye Ensoko Ensoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero Omugusi Omwanchwa omorigereria niga arwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo Omugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria aso Omugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino Omugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Ensoko TV oboroso bw'Omugusi. Omorigereria na ndeto ira nindo iche chia butokire 33 maega ye chinsa 12 morobeli ne Ensoko Bwakire buna nago tebinche nguru ku Innocent Onyango na ndeto kogenda sobwango toligererie aria agendete ko bakakorekana tuguchaka kurwa se county ya Kisii na nemono kurwa so ensemelia ye bunge kurunga Kitutu Churches South so Omwanchwa omorigereria aba oncholeria bakonyare ko bagwesoki na kwemurunganeria asikiri bagotebanga echiro yabo ere chinsemeyu ni echioni gegendete ko bagegwetera muchando bwo obochenwe kera babulira chinyumba cyobochenu nabo igo kuburwa mache na nemono asbanyare ko bakuburinga abateneri babo ngaibaberete Omwanchwa omorigereria muri Kito nigekiranite asensemeyo akanyara gakorosero botiro kubwati no kuboria kwa rwegwa na bonchereria bechiro ya nyakoe
Kwaine kibuna ngonyora bari abarai ili gusonsora emichando bagwetera nigo bairera egiki gitambe babeire batabwati abarai maiga y'abarai bari ngaroro etamu yabo goika omoerio ase goika bono obochori botarakorekana korengana n'oburai botakire gochorwa ase echire obwo abeire ngaki bokonya godreigu buna bwo bokongo tobwate no echonchio bono ekikere tokora ekero togoteba beko oburai rituko togokobonyora tobwake mbura bekubuya bono oburai totete bwakwe Tuesday gose Friday namba tageti batote toteni echoko ama tutukwimoki ne firimbi tomyoka bakasara ati atokore bone tutagete gusena kimotagete omoto eri chibulinga bunene amache ga muro chitange no chibekire gurai mwari kurende chibase chimobeka no ne chitange gurai chumacha itari gukora gasi nigo bairera emechando baeteire anene ogosiekwa gwechinyomba chiobochanu okoborwa kwa mache no gwichurirana kwigoto ekioge kogosereria obugima bwabo asokonyora amarwaire ao chichoga chirandi chiabandi toichwiri bakokwanda kwanyore sikire gari kwanyore kwalete ndagire nchafu ende gosumbwete nyomba chiobochanu echire nchiyo echisiekire chire chinchau manje are gari moroje ngana manje lakini manje taiyo erietari anakoro kwairinya boke tuna bantu nteno monto relio nyakoega kana tole nyakoega ndobwate sida esida ndobwate taya na mono no echo bano kebara bono yani ere sida no kokor no ne umo yani tibestira tu buena na tole machiegi leja no ndobwate omorai bo am tua tara tu ngana ki tokoro nini okorikwa aba chori mori motu aba chori oboikere 14 days ya etire pero no kweta matukana kolire tanespo ni oyugi ongoni ya mtumba kora bunga ya bune tuga ga yechiro nturaro bachori bonde bwensi chikura tuachore mara kabiri to kora registration nturaro kende yonse bono nigo baganire okwangoigwa ko bochori gokorekana elio konyora abarai ase bagosereria goche gotakana ebango onyege tambukero kebwenerete tige koimokigwa enkoboriga ngotoretera bare chikura tochore ritukoria chumaine gose Friday gose na kibatete ne chogo togo tigaba kuku weekend leo weekend mambo mbaya hapa kuna kujogo mama unaelewa mama bone tu amwirega kuna bangina na bagaka batogo kole chiroga mutakera next week anya bachori muri go chukakora mpaka Friday ase ngitu chikakicari ndo basakora batogi ba ocha se chire yango choga bare abangina mwanjira ba Kerubo Frida Ensoko TV mwanchi murigiri no muri kito okuruga Frida Kerubo na kwigura gukwana igoro ya echireyo na nimono kwigure ngechogo bono ne chikoba kongu sana onyete kunyara koba gekobeko burunge tutigarita se county ya Kisii na bono nigotogo so asensemo ya magenje iyo gotoka sensemo iye bunge yabo machoge borabu asama yanda betega kobeta igoro ense maega yabasaye bane bali banyartiko bagusirugima bwabo koetera asumu basokano bwebara asensemo ya Nyasongo kerabare kurwa asumu chubo songo banyartiko bakwanirwa egati y'abarai bali bayikiranite asumu yegoyo bwoko bayani abo bane basirete ugima bwabo goetera asumu basokano bwebara no omokonyi bumugavana we county ya Kisii Muske Elijah Obebo Fandiji chonsi abana ba Yesu pole asogo siria abanchu abana ba inu Nyasaye bwemeganda Nyasaye bw'abantu baye abagate kolengeno bo ndabuaye boko balinda timogwanja boigo egente kenenda abana ba Yesu abapuri atogateire naenda abeira amangi igotoga Nyasaye bwekana koro gwanja kwaye Tinda chaino na kichire bari mai borete omone otugoge tiororo aba bako na kuogangi bako mbama ete tinda chaito buna chire Korochi baraza I never tinaroche toko eni abantu bane once Your Excellency indeed we are mourning kolera torsan munaba magenche nchano yo mobo we are in pain biamono sana represent His Excellency the Governor Simbarat mtumuna banyamwando ba magenje keka award ingoko bakwa ugaiga watole miri yake muramira ko arenga gituma kintu anakora neke mwene ntu anakora namagomba manne sala ka kitenya sai abalemye anda aba echenguru onyobo gandi bwaito chintara bacheito
Wana bakara bari mu pasi ya sugete. Nega rigereria atanga ine esuke. Kanga abana bari batwa kubariraga. Igo chintara bachaito. Yoni jenga sieka maiso because I had witnessed. And teraberia gatachiriga yamaguta abana abaweta epasi egasuka. Lakini tanyora tilibaga. Wangu metinga bana bakure. Togo tinde karera. Ana merari buna igwara sub location. Nyagenge sub location ikegere yatie kirokoba. Amacha gaitokire ntoko bucha. Therefore, chintara bachaito abana abaito baboda boda. Tikatobaske igo tubusabira ki family chiri na saba konye. Arago tenga mutu arachi semina. Mogo teba ninga kimukurenda magimaino asepa. Manyane musko teba ngakora. Utachi asati siasa buya omwana eri ogore nyonda komundirago. Utachi asati siasa buya nyagita alito konyorangia. Utachi asati siasa buya sukuru niyate kwagachwa. Bana tukole siasa yo mulembe siasa yo bwanchani ase yeje siasa yeko ere mambi nduna abantu abamu. Alibo Gavana tuanje the Paul Simbarati aigo kwenda wa deputy governor motebi nturo otore nere na banya kuoga intuntu tambe no otoramo Onchumulile tugotigana na roboti ururu mulikita Polinalis na nyartaka bagakoreta chinkwana ase umuyogoyi wa mayanda nigobono tukoira na ase county ya Nyamira na goso ase ensemo ye bunge ya North Mugirango ase wadi Bwakire Omwanchwa abarayi bagosaba na inchi bali bakonyara ko bakokoboko ensemeli ya linda mwana inchi basokiri na kwemurunganiria gotaka kumanya igoro yobwagachi bwe kirasi yake mu skuru ekorukunga skuru yongera yoboroso na nigo babete bagokwana litukulie gorasa baboliringa anana mono asibale ko bakuboli igoro ye skuru iyo nyari ko bagekonyerwa no mubunge wenseme ya North Mugirango Josh Munyamoko eliaga achubuya nabo igo nigo bakwaniro okwebwa kwabo asogotanyora kibasa litiga toigbo mulikito Steven Nyarikie Mbunde ningia nyari tukaba gakora skuru wa senseme iyo ye bunge ya county ose North Mugirango Omwanchwa kura se county ya Nyamira. The purchase of 80 units of 3-seater gooden desk at 400,000, totaling of 2 million. Mimi sina kudanganya hapa, hatujakuja hapa kudanganya. Mkiangalia watu wetu 2 million inawezaisha hapo? Aya, cameraman. Asante. Kuna desks zimekuja hapa? Hakuna. Ziko. Akiga egwanse wena tikoro kuongera school nera. Jetindo chimagendera piko mbulitiri. None chichonchiyo ngaya bana bagukina matoke bakwenda. Na ande to chole taba umwe musiento chole to gachorana no mopunge. Oicho asinyamoko. Okoletega transformer gwatisa no igwa yalinyo takoletino ne birasimi. Ochorige no na ibirasi byo kana no akere chikura kurwaga aki. Nuira nego jaga akabere. Gente kenega kiro rose skuru ero kanena lyo ra guchikura. Gento ngeyo koleta pikombulitiri. Oto ngaina ga ikerasi kerumwe mona kyo gote boros le 2 million. Kerasi skuru kerasi akamo. Ochorigeria birasi binde bigwete. Gento ngeyo koleta mabati ya sali getena na to chorete no mupunge go warai. Kaste ye kolira ongerate bona tukuru gusukuru. Abantu to choreta bapunge gara kini bebe tabande. Manyama tamba agite chikura. Mba gwakirete kura. 27. Chikure kwa aligeti tukono magasoka guga lakini gento ngeyo koleta ga nothing you have done. Ngira wenzangu tuko na uchungu sana. Ukiangalia hata shule yenyewe hii compound Ongira ujenzi ambaye ilijengewa hata mkiangalia sio shule, unafikiri ni mali ambaye ng'ombe inaishi. Ukiangalia madarasa ni ile ya samani. Zingine ukiangalia paa ya nyumba au mabati ya samani, unaona mabati ya samani hakuna mabati mpya. Ya pili, wakati walitupatia ujenzi hapa ya CDF, walituambia ati jumba itajengwa nyumba rooms 2. Hapa Ongira tunaona room moja tu, hii ambayo tulijengewa na Mr. Nyamuko. Hizi niambia ati mbunge anafungua hii building na 2 million. Na hapa hivi kwenye tumepita tumeambiwa hii building ilianzishwa na makuti. Ama si makuti alianza. Hii kitu ilianza ikiwa mbunge anaitwa Nyamuko alianza ikiwa halfway. Sasa wewe niambia ati ametumia 2 million
mpaka completion. Mzazi ndiye ananishughulikia. So sijaiona basari, sijaisikianga ama zinafika huko juu zinaingia mitini. Sisi upande ya basari tukituma basari wakiona Odhiambo wakiona Otieno hii haikuji. Omwanchwa ayu na yakurwa asenseme ye bunge ya nagatebiere kurwa North Mugirango Omwanchwa na mono kurwa se county ya Nyamira tokogenda busio mu bunge bwo Homa Bay okurunga Peter Kaluma nere ni tukuligoro kurwa asamagacho ye bunge ni garorekanete ko mu mochumura yo mukoro bwense Uhuru Kenyatta asikilia tebaniga bwatira nabarayi balinda mwananchi na kurwa kibese cyanyalite ko bachigo ikirania kibura buru cyakorekanete ime ye county yo ya Homa Bay Omwanchwa asebono iga Peter Kaluma negati abarayi bali bagenderete ko bakuligirwa libanyara ko bakurwa orobotinga ningi kiliba manyete ko bwatekana ne kibura buru iki cyaba kigotiga abantu babere is to confirm that violence and the 16th August rally was solely funded by President Uhuru Kenyatta. To undertake that violence, Honorable Governor James Orengo, Bwakire recruited very dangerous criminals. Amatuko amake aetire maega ya barayi berombe ya linda mwananchi usaganwa ase omosangirikanobo ogesiasa ensemo ya Homa Bay nigo omobunge bw'ensemo ya Homa Bay Town Peter Kaluma atebire obusari obwo nigo bwaruberigwa na abarayi abo ase banyora obokonyi kurwa aso morayi bwense omukuru Uhuru Kenyatta. On the third occasion, Governor James Orengo returned to Homa Bay accompanied by the same dreaded thugs and hardcore criminals who were armed with guns, machetes, arrows and rungus. During his public address at Homa Bay Market in Homa Bay Town, he hurled unspeakable abuses at the governor of Homa Bay County, Her Excellency Gladys Wanga, and the elected leaders of Homa Bay, including those serving in the National Executive. Ukwana kurwa ase omocho Nairobi, Kaluma otebire omugabana bwe county ya Siaya James Orengo na boigo omobunge Embakasi East Bwakire nigo bari kubwatoka chinkwa na cyogosegeta kisegi asa tebire babwenerete kwimukirwa egetambukero kierichiko. Governor James Orengo and Bwakire then recruited the following dreaded criminals and ruthless thugs to execute violence on Homa Bay people during their Linda Mwananchi rally on 16th August 2026. On 14th August 2026, at night, Kenya shillings 100 million was delivered to Governor Orengo's home in Ugenya, Siaya, from President Uhuru Kenyatta. And this money was delivered in 2 suitcases, each carrying 50 million. Governor Orengo was not there, but he can confirm to you that happened. And by the way, sometimes you can plan bad for people, but you end up cutting your people. The people they were cutting and chopping, those people you see in those hospitals, most of them, and that is the time you see them entering in Homa Bay triumphantly celebrating. They went cutting their people, not knowing they were their people. The Linda Mwananchi team gave a press conference and issued public notices of their intended rally in Homa Bay. Governor Orengo and Babu did several subsequent press addresses to the media, during which they threatened violence upon the people of Homa Bay, stating they had enough goons to take anybody who dared to face them into the grave. You have those addresses somewhere in Dholuo. I will give them to you. Nonye nabo otuguteirare ogusaganwa kwa bararia ase atogiria abanyanyimbo ase egasiengi ya baenekia. And the issue is, how would the media be attacked when they are surrounded with the police officers, with people walking with firearms all over? You know, these people came to Homa Bay, I can tell you now, so that they provoke our people and we attack people like Sifuna. Koripoteria Ensoko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi, erietariane Linet Nyambane. Omwanchwa no mulikeito Linet Nyambane kwegure nkwana yo mobungo yo kurunga Peter Kaluma nigaru mobunge bw'ensemeria Homa Bay Town oberega gukwana gatebanga kyabali kibarabe bagusaganwa
onye bagutara bari n'abanyanyimbo aye nayo rigereretie nayo tegererete naboigo naye nubwate birengereri byao bunenchera yamo yo gwikirania bochanu asogosibia nakurone muchando bw'ichinda imeye bunge ya Nyaribari chache yo gotoka se county ya Kisii na babwatani bekyombekemo igikurigia babwatani bekyombekemo no yokurigia kirgo kyo ubujumba senseme yo kurunga Joel Okengo Nyambane nigoli tukolie goro banyarte gotarira chiamate na nomono bakanyara koba bakosialira mariogo na kuruschinda na nigo banyarte koba bagokora ibikorwa bibunenchera yamo yo kwaneke bacano muri kito Pethul Machini nigarostio robotiro kubwatia Erio gukora mochando bw'echinda imeye bunge Nyaribari chache nigo yokorie kirokyo bochumba sebunge yo Moske Joel Okengo Nyambane achagete kyomege Okengo Jigas Foundation ekegokonya abamate kwene kiwango konyo bari nagusubigwa chinda na gusiarira Mario Gas chinga cyabo Jigas Foundation yo Mheshimiwa Joel Okengo Nyambane nero nyarite ko baguchakya umuroberio yoiga negendo kyagereta kanyara ko baguchakya umuroberio yoiga singenjo twanyorete nk'abantu baito nigo babwata umuchando yoiga ase constituency itengima na inde eganga yaya enene no kuikirania ng'akere ward ya Nyaribari chache buna rero torega iga ibe no ward kere ward ya nyare kwage konyoro bokonyo boiga abantu babwata umuchando yoiga bw'echinda banyare ko bagusibigwa Rich Korea rero nigo ya Matia Geoffrey Nyabere no murugioye Sofia Nyanumba abawetere mechande menene wetero botaka obwera na siboigo Geoffrey aroleta samagorae ya mate yabo yanyakobwe gusibigo chinda ne nyomba yabo gusiarira Mariogo iri gukora umuchando yo nigo ya mate yo nechi ya mate chinde banyakoba wakirambia mono kyombekyo kya Okengo Nyambane asoko basiro kuna kobore banyakoba gusira boigo asamangana abuna bono kwagachirwe nyomba mbiyamona sogoja mwesi miwo mbiyamona saba watomiro batu bakuchibanya ariko batakonyiro manene bana bane mbali kurara namo kunyara kwa mo gotokonya omanyene none nyomba timbwati none ase bakurara insi namo kunyara kwa mo gotokonya ekyombekyo kya Okengo Jigas Foundation nigo gyakonyere chiamate 15 mono na nigo bagendrete eri gukora umuchando yo kurase bunge yo gaso fachi family twanyara ko batogutarira chia twareto chichi bwato muchando yo iga wechinda nchi family 15 eyebono ne ya 16 target yaito no ko make sure ngatwanyare ko batogoyo etakere ward ya Nyaribari chache twasiriri umuchando yoiga bwechi asubono okoborwa kwa rugo cha sponsor bali bawetera mechando aho yechinda na mokong awesokia na kwego bokonyo bo na boigo kobeko bochenu kerengaki entonda nyara ko baginko batebinkeringa yo no muchando nande no borweire muntu tanyara ko bagagusoka tigakero montesoki erine to sirio muchando yoiga to chikorenta amarweire anda amange so emebere yaito kyagera abandi ngoncho kabare bakemetu tibasoka besoki ntundore tayare ko elinde elio mugambya nyara ko bagakobakonya Ripoti ya Ensoko TV kuroiga kerera nsemo y'Omunge Nyaribari chache county ya Kisii Pethul Machini manchu omorigereria mugano yo no yubo korokia obotako bwere na nene bokorokia bunachiamate chito chimenyete chitabwati enchera yogokonya kabono nigo tukwira na se county ya Nyamira ase chitundu bali chechae chia nami nabo igotente amonilia nyangoso ime ye county ya Nyamira wetera bali batebirenga nigo bono bangeire gose bangeire konyora chikiro chindonge mage yabakarani wanchirana konyara ko bakorenga bakorenga chikiro cyabo bataranyara ko bagochaka gupima echaya bo Omwanchwa omorigereria nigo bakwanete mase yemo negeta Ensoko TV na nemonekera banyarite ko bakurigereria chikiro ekyo na chiria chia oyo kurigie kirugo kyo obaseneta kurwa se county ya Nyamira ogurukwa mheshimiwa Migosi
amonchereri ao nigagendere korokana haso korenga gwecha stundubari ao hase county ya Nyamira mega yokuriye kirokyo boseneta hase county ya Nyamira moskecheremia migosi ocha kubwato kachira tiria stundubari ao hase goikabono abakarani bagenderere koronge ya chira tiri chiabo hase tundubari yecha ya nami se factory ya Gianjore chien 049 nigekerekyo bagokere getambo kirokyo gosirwa nera tirie yu hase bakwanere nigo konyora bagore chiratirisa to chinkoro ekyo chiasaregete maega none batarange akorete riratirie ya chicharero bono nabonda eteko batenga asimeremeria bali mitwa akorire buna tuare ko ikatwari ringa twaro rirenga migutore abali mituga jabune komiti tokabaretera amapendekezo nganga kitogokora tokonye kurwa so bali miyoboto ko iberwa tugachaka ngatiga bali mitore isi chibesa togorera tiri at least ko machiko toba nera tiririe goche ya tupimira tu akonyore guturianania abali mitwe ikire paka twagorera chira tiri go ikaisatu ne chira tiri echi ara ose tugoma ede ne kyuma ke gosalika buna gari gose kento kende gionse ege swali de ko baboni na ihuwa na ndwanda babukana nga mota ibichira tiri kyamigosi mota ibichira tiri kyamigosi igeri makala bagukwana kerekyo nigo bakwana irobuya bokwene kinga omuremi komentare nibo asekeria akonyora chiabere chigo sareka omuremi ochandikire paka bono konyoya ikira ase tware gopima twanyorekera tochibwate togopima buya bono mbai kagatika bera iga bakanyora ratiriteyo bagachaka gusumbu omuremi ase njirere nene sana no ene chikiro chikobora direki yaito yamo yabonja achure tyo monda ntwa achure tyo mokarani abaka tokarangerie mo mane jaga jane chira tirie ndonge kuru factory na magena aga disapprove ratirie yabo tu abwate ta ne ratirie ase tundubari ya tente chien 047 nige kurate yabekirunga ubuyibwe chikiro nibo bogochaka kurwa sabaremi abakonyara kwenda maega na bakarani na kobali yaki egento kiagerre kegosaria kemerigie chae ni wana tuwanchanga koleta tole era tiri igoto kuraya ntabune ntwabale number 1 esalamu na vera towe kane yaretirwa mbaro bari kura ukebi korogosi ekoro manyeteme chano tubwate idu tuere treteme chando tuate abane factory treteme chando tuate abane mukara ke treteme chando egekoro nyoro munta tayo koiberwe kiro muntu uri naiba ngayakwira bana nana bana okase rungora toka kanito ko okase aga ta kanyango bimakira misini dere ngale ko ndemia la moyo kibuno mulimi nime chado yoko kubisa kwa uri chae oyuwete ngeyera baki nse ko bukomi yo koma ko terunaki ngasaba ko ko gano je wo kolera ngaki saba ngaki ase tundubari yecha ya Nyango so chien 005 nigekerekyo abaremi bakwaneire obuya bokwerengere chae maega bataranyira bosi bo mokarani nkonyoro turi aba mama bari batata bari bakwe guchikono batorera abantu chae kwa mana konyoro musacho onde no ate nige tundubari agokoraki so era dirie una moya chenere iga ebe kugaiga etumekega egere monyoro chikiro cheino boikerani korwa hase tundubari ya tende gotoka nse factory ya Gianjore hase bunge ya West Mogrango me county ya Nyamira kingo reporter Ensoko TV rietera Nyariki Steven Embonde Omwanchwa oino murikito Steven Nyariki Embonde korwa hase county ya Nyamira na nemono ase aberega gukwanera iguru yeji ratiri cy'Omwanchwa barai ao bago bwateganga yo kuriye birogo byo oborai korwa hase county ya Kisii na Nyamira asili tukulyo bwa muri tukoigoro nigo bayebete bago ikasense moye bunge ya machoge borabu na nemono bakanyara ko bagakora chi campaign ya sobwamo gati abali baikirane toro no yo kuriye kirogo kyo SMA yo bunge asili Zakari Onduso na ndo manyakanite mu Olympic na nemono bakanyara ko bago kwanera igoro yo kumusira uyo kuriye kirugo cy'uburayi bwense Dr. Fred Matiang
bunenjera ya moyo kumwakere koko Dr. Fred Matiang'i asiganga yayo kubulia ekirogo ky'oburai bwense omwaka ogwocha niga baraikuru ekaunti ya Kisii nabo igere ya Nyamira abubare ekiama gya Jubilee bakore kampeni yo kumwona Dr. Matiang'i ase chinsemo ao ime bunge ya bumachoge chache bakora wanasakari onduso yo kuri ekirogo ky'obujumbe ase bunge yo. Matiang'i Matiang'i sisi kama aspiring members of parliament from the Gusii and Nyamira regions tumewakaribisha nyinyi wote hapa, members of the press, na tunasema ya kwamba meli imeng'oa nanga na tunasema kwamba we are unstoppable. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Matiang'i anaingia ndani ya State House. Mimi ni Zakari Onduso, Olympic, mwaniaji wa kiti cha ujumbe machoge chache. Hii ni team Linda Matiang'i ambayo iko hapa. Sisi lazima tutamlinda Fred Okengo Matiang'i, tutakaa na yeye, tutatembea na yeye hadi mwisho wa safari wa 2027. And 2027 Gusii ngima ntubwatie na other candidate. Umuntu ndi bwensi ulo mulengo onde guso mulengo onde amanye a direction has already been given. Habari ya bagukwana negetaseni ekegenigo babuliri omugusii kwene kyabuna kiroyo monko bwatari kura ekyagere yo nere nchera yoka yokomoso yabisi Dr. Matiang'i abagusii tobwate kura so bonge asenge njumero yoka eranyare botorusia asense yeke ushike kura kwa wingi, kila mtu awe kadi na ushike kadi ya kupiga kura. Naitwa Rosa Orondo na wania kiti cha wamama Kisii County. Leo tuko Omwachoge chache, tunataka kuhamasisha watu wetu kwamba wakati umefika kwa wale ambao hawajashika kura washike kura ili tuweze kupiga kura mwaka wa 2027. So asaba Gusii bali bantegereta boniga, I'm requesting you bali batara register so bonge nali turanyari go support candidate cheto nali turanyari go support Fred Okengo Matiang'i umwani tabe president taketeko acho Gusii omugimasa abeta tosoka so bonge senge enjoy minto Fred Okengo Matiang'i so kira ko goli erango ya 2027 goli o president tomo bwate sibuno Gusii boigo nigo bagikire chibura bure chichiene kigwa sensemo ya omabei na boigo na akuru na kuboria bana inchi kobeko morembe chinga kichonsi. Na vile tunataka watu wetu watulie, wawe watulivu mahali popote walipo, kwa sababu tukiangalia nchi yetu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo hatutaki. Kuna ugonizim ambayo imeingia, watu wanawawa, watu wanaombana pale hapa na pale. Kwa hivyo tunataka kuombea nchi yetu kwa njia zote. Tunasema kila Mkenya mahali popote alipo adumishi amani, lakini amani haiwezi kukuja kama watu wanapigwa nyumbani zao, kama viongozi wanapigwa mbele ya televisheni, na kama askari wetu wanasindikiza wahuni kupiga watu na kuwaumiza. Kwa hivyo tunataka kusema lile jambo ambalo lilifanyika pale Nakuru kwa Mheshimiwa Gachagua, na ile ilitendeka pale Homa Bay ambayo ilipangwa na ilionekana kwamba ilipangwa pamoja na polisi. Nataka kusema kwamba hiyo jambo ambayo imefanyika ni jambo mbaya sana, na ikiendelea hivyo nchi yetu haitakuwa na amani, kwa sababu itafika mahali kila mwananchi itabidi awe na silaha yake ya kujichunga, na ikifikia hivyo serikali itashindwa kuidhibiti nchi. Omwero nigo babulire wizara y'oburendi bw'ime gakorobo tukibwa bwango elikobeka byara bakagerwa na kubolia barayigotika gotumeka basae aso kubeka chibura buru. We want the police to investigate and bring those people involved in these crimes to book. Otherwise lip service is not going to help this country. So tunasema kwamba tunataka amani na tunataka kutafuta kura kwa amani, na rais wa nchi hii ambaye anasimamia vyombo vya usalama na vyombo vya madola aweze kufanya haki kwa kuchunga wananchi. Ko reporter regeta Bw'Ensoko TV ncheri tanapo rinaris kama Mwanchu omorigereria chiabere nsemo maega chitekabire chitire semambia bono gwikiraga butwikira omwelio bwa maiya astwabere tukumanya nikeli kigendete gokorekana ase binyoro budabona nagotebiria bariki baito nigo bari nichibuse kichao bagendete ko bagosanya nabo igekera twabere tukumanya ukeli kigendete nabo toko batukumanya tiga tugenda umutumo komosinini tukwirana toso sensemo ye chigazeti.
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi ekerendwali yakwibire ekishinguro kirali tukunesegi ekerwekire ensinyo ogosemerya nkoro World Fit Health Center n'into mwali bw'omukishando eretabia ne Dr. Kena Moses y'umunyagitari n'achagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit yachagete 2005 asomucho karatila. Asi inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enchire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndirunga international herbal medicine. Asili ya kitali yaito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate, mwekere enchira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Kwa buli wa mrembe n'ekindwali cy'inkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya marigiti omuchishobo songo gose twakiresime asi number 0722 245763. Ekari yakurwaria marwaire ari complicated abarwaire bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umurwaire akwenda ukura matukato lakini ekero bakwira na riyo wachakora daktari ya kabere ya gatatu wakanya aba bwenete. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngodifer po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali rogo ona wacha gitego aya nime yo muroberio bw'Omwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko emeroberio TV oboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagira Ensoko TV
twachire gutori gisako ky'omugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono n'echinjira chiago goikaransanse nakobeka etibi yao kwene king'angwe esomya ore gikoro ky'omugusi wetera omuroberio bw'igikoro yaito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboiga bange nabanyika erigukwanira okweboyia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe emeroberio TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye emeroberio TV oboroso bw'omugusi Yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko Yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Mugusi Omwanchwa omorigereria niga arwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bukwenyuria ogukwa gose okubonchureria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchureria 0788666662 Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako ao lakini erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya masemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Mrna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinsa Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana majia eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Omwanchwa omorigereria nande twiranire semambia bono chetri chiteke 12 tosoa sensemo ye chigazeti tuligerelinga nkikilia chigazeti chinene chikoba chigokwana sokobo kwana egombwate gazeti ya The Daily Nation noroche gabu Omwanchwa omorigereria atababu nebibago byagenda senka yoyo kabeire omoteneri wa banyanyimbo begekoskia GSU nabakanyara ko babago tamaneni bo Omwanchwa omorigereria boigo norocha sechibicha buna aba koliuri bali bakuru bochenu wa sechinyagitali aba bagenda takoba bakorobekana naboigo Omwanchwa omorigereria ebicha yomuswati okurgunya gosira Sharon no eregabu nekyombegia TSC na kero kyo Omwanchwa omorigereria ngebekira maiso nichikobanga otebinga ningi kilikeroro naboigo isekoba ko
tukurigereria ase backpage narongo kwana bari igoro y'Omwanchwa omorigereria sensemo yechikosori nichikobango kumanye boigo nimbata soko boko kwane gazeti ya The Standard yesemambi yabono nigebegete bicha y'omongwano yomo bagotebanga untouchable goons abambali ko babago kunu Omwanchwa omorigereria nabo kunyara ko bakogwesomera asa banchi bali bakobwatie ligi ya Bongereza ande yairanire ekero urigeretia sechibicha gabu babegete egati ya aba manager go sabateneri bali beji club chiria chianyara ko bachiko bachora abayana nabongo chikobango gotebyo omugano yo asensemo yechikosoli einegati yali to chikoba tokorigereria asechigazeti esemambi yabono kolende sobwango tigatora ligereri ningi kere asechigazeti chinene semambi yabono gazeti ya The Daily Nation ngo kwanerere igoro ya gang robs xgsu post bags of cash barotebanga ebibago nigo byagenda na kumuibera oyo kabeire umuteneri umukoro bwe kyombegi ya GSU chibese kurwenke yaye bakanyara ko bakogenda barabu gukwana bare igoro yebibago bitanyara ko babigo kunwa bagoteba untouchable goons ine gazeti ya The Standard ogenda se gazeti ya Taifa Leo asemambia bono nigo bago kwanera igoro ni fuko ne oyere ekigusiba chabatenga nembeba lakini esege Swahili ateba ni fuko gusibate benguko oyibako babago kwanira Omwanchwa omorigereria noyo korokwanga ndidi nyoro oyo nyara kabaga kwanda sekia mayigonga People's Party of Kenya PPK na namono goteba no ara sensemelia yogosira bali bakwamiria serikali kulendenga ne yute chieti asobwororo na namono litukuligoro ntwaroche omoseneta bwe county ya Kirinyaga Omwanchwa omorigereria county Omwanchwa omorigereria omoseneta John Medhu kagotebanga ekera kurigereria na maisaye nigamoroche obunge bw'ensemo ya Kiharu ndidi nyoro koba engukogose fuko Omwanchwa omorigereria togende ase gazeti ya The Star gukwa na Gachagua nigagenda tekoba gakoranga asobwango nigakona gusuguma arorenga kiamagia Wiper na DCP mbinyara ko babiko beka abomo gosoko igwana ili banyara ko bakogenda bosio koranga kibachi ko babakurigyo burayi bwenso mwanko bwechirubere 25 biro Omwanchwa omorigereria okuno gwanchireli kwarorekane ko rwa sensemo ya Gachagua gochia ase kiamekyo kia Omwanchwa omorigereria gia DCP tokogenda ase gazeti ya The People Daily ngokwana bare ningia kogera why the state's heavy hand is backfiring on Linda Mwananchi bakubulinga ekera serikali kwamba karorekananga nigenda tekobeko koboko kwayo konene asechibura buruchi aberechi koene kiwase mesangerekano ya Linda Mwananchi kubuli barenga ninki okaboko utalikonyara kwaba kugwikirania ekirenga kilia gyuko batanga togenda se gazeti ya Business Daily esemambi ya bono nigo bakale bako kwana igoro ya Nairobi Stock Exchange umwalimu Omwanchwa omorigereria asbagatebanga Nairobi Stock Exchange firms start paying juicy 75 billion dividends waliba begete chibes chiabo gabu bachakere kwa bakonyora chi dividend chiwachi kwa bako bagana sekitite kikiregie chi billion 52 na bogonyara kwa bako wesomera toko genda se gazeti ya Jamhuri mambi ya bono kurwa sense ya Tanzania bagotebanga katiba ya nukia ense ya Tanzania Omwanchwa omorigereria nigo batagete ko bakorosiri chikoliya elibanyara ko bakoranga na baro basoire aso okoba asenselie konyara ko bagetumika lichikoliya nabo konyara ko bakogwesomere biche bekiregabwo niyo muraibwe ense ya Tanzania Samia Suluhu nabo igo ni muroche omuraibwe kiama keligia ke kurukunga Samia Suluhu ni garo yo CCM nande ke chama cha Mapinduzi na kekyo keroro na kerokyo Omwanchwa omorigereria nabo konyara ko bana Chadema keliye koragwa Omwanchwa omorigereria no li Nairobi kirebyara asbono iga nere asbaka bago kwanera ngakibachi ko bakolete katibenya yense yo ya Tanzania nabo igo Omwanchwa omorigereria tokogenda asense ya Buganda barabwe nto bago kwanese mambi ya bono selingana li mwamuni bago kwana the key changes in primary curriculum Buganda nerongo teberenga niko bagenda tekoba bakoligereria kibachi ko bakoleta maunchureri asomolyo muyebwe chisemi gonda bogwe somera oligereria system ya Buganda ngakiere ngakichi ko bagekororekana ngakie ekororekana nere gati ya chirito bwatega igo Omwanchwa omorigereria gosenga kichiko bachikororekana nabo igo nabo koligereria ngakibanya tekoba bakumurera omungwana yo mugurungu Alex Makulu asense ya Buganda babigete chibichaga bwese bakorokia buna abaganda banyartekoba bagosokia se amateyemo
na kumulera omungwano yokoruku Alex Makulu negati yali alese chigazeti asema mbia bono Omwanchwa omorigereria na gotebiringa oikaranse togende ko batokurigereria na yasobwamo na tonyara ko batokoranga ningi kilige ko bagegukwanira ntete guchaka ne gazeti ya The Daily Nation ase bagukwanira igoro yobo ibi obwa babo gokorekana senka yomo bisoyo mo oyo kabera asege kosi ya GSU ase bagotebanga nige bibago bya cheteli tukulia rengeli omukubyo ose litukulia Jumapili na namono chinga kichi amo baso aba bagotebekane bage binigo bya renge bine ase bagukwanira igoro yabasacha babere n'abasubati babere bakanyara ko babako buna enyumba yaye nabo igo Omwanchwa omorigereria ase enka yaye chinsa mu chia Kitengela ase ebome kurunga Kitengela Police Sacco Estate yigo toka se county ya Kajiado nabo igo bakanyara ko bagoso ase nyombe yemo yo oyo renge oyo omunyanyimbo nabo igo mutenerwa abanyanyimbe se koskelia GSU nige gotebekana nigo baibete chibesa chinyinge bakanyara ko bagotama asenchire yamo yoko batuba maiso abarendi barenga sense meyo nigo banyara ko bakoyeria amanoti elibu ase enchira elikonyara ko banyara ko bagonchole birengera bya barendi barenga senkeyo Omwanchwa omorigereria nibo batabanga nigo bagende tasenga ya oyo kurunga ranson lolmodon na nigo Omwanchwa omorigereria akabeire umuteneri w'ekyombekeligia GSU nabo konyara ko bakugwesomera mugano yo nigo ereire senchira yoboikirano wa sepeji akabire mbabegete gabo asbaka bagokwanera ngaki banyatiko bakogenda bako rusichibese chyo goikira boni go Omwanchwa omorigereria nigo bagotebanga nige gotebekana banyatiko bakogenda chinsa chiarenge chinsa isano ebere ne 40 chia mubasoli tukuli mukubyo na chiarenge chitariki 15 nemo bakanyara ko bagoso sense me yukubwatekana ne chibicha chiri chianyara ko bachikoro kigwa na kamera ya CCTV bagaso senke yo na bakaira chinsa ibere Omwanchwa omorigereria asibakorolekana oyo montange otemete ko batanga nigo banyara ko bakumutigira chinkoma kurende eskeli bago kwanega nigo ekera bare go so sense me yo batebetenga barabuo na ababwatani be ekanisa ya mobile ko babakogenda enyenche yo yochiko ko bagosangasa amasabe sengeyo nabono Omwanchwa omorigereria nigo batebanga nigo basoete kurende ekera basoa oyo mo akamba korolekana koba gako omocherera omurendi olengabo Omwanchwa omorigereria asbaka bakwera omugano yo nande mono gaigango babali bagokwanera sobwagale ngaki obosagani obwabete bokorekana nabo igo ngaki abanyanyimbo bachakiri botuki nabo gwesomera ororenga ningi kilia kamera ya CCTV yanyara ko bagekorwa guchia sabatuki eliyo nyara ko bakugwesomera asenchira ebikirano nabo igo Omwanchwa omorigereria tigandara ira na ase gazette ya The Standard tuligereria ngana limwamu na lyo bako bagokwanera simambia bono no gokwanera ngabono abambali ko babagokunwa bare bya bako bagokwanera Omwanchwa omorigereria batebanga nigo barorekane tase chi kamera bagokwana ande bakorwa okogosereria konene bakanyara ko babakurubiria abasae nabo igo bakanyara ko bakoirana nande asense muyo mtandao na gotumika chisimi chiabo na gogokera biri bagotebanga nigo bakorete egento gikuru kwakie ekerengo kilike bwenerete anamona asbako gokera gusiekerera bali bakurukunga abamiriri babo bali balinda mwananchi bakogenda oro Omwanchwa omorigereria gukwana bale bono iga ekera bagotebanga abantu bane guikira bono iga nigo basiriri obugima bwabo nabo iga abande batigere chingoma chintindi na ekero kogenda se county ya Homa Bay enibo nige saliri nigo bone gazeti ya The Standard yego tebanga nigo yanyara ko bagekogenda maega na bosio na kuligereria ngaki bakonyara ko bakomanyanga mbaribale bale ngoro Omwanchwa omorigereria asbanyara ko bakobeka amalieta nabo igongo babali bagokwanera ase chibicha babegete chia bali bagotebekana barenge asenseme yumugano yo ugolese pecha gatana limo tiganyo bwatia sobwango elinyara ko bango kumanyinga ningi kelikero Omwanchwa omorigereria kokwana bale igoro ya ebibago biribya nyara ko babigo soana ni gwa samangana age siasa asibigo tebekana bya nyara ko babiko gendoro na gukiria abamenyi benseme yoti banyara ko bakoro kibirengera byabo asenchirende onsi Omwanchwa omorigereria kokwana bale omungwano yo mokurunga commander 001 nigo bono agotebekana aroyo mo bwabali banyarte ko babakurubiria obosagani bwabete bokorekana niga batebanga niga manyekanete nabo igotari konyara ko bagakorekana gusaba nonyene amabera gusumsama asenchirende yonsi Omwanchwa omorigereria batebege korwa kiarengerie kiri tukulio mukubyo nigo kiabetege gotiga abange
bari Omwanchwa omorigereria asikiri bagatebanga na oechingo machintindi asensemeyo akaira naso mtandao TikTok nabo igakanyara ko bagakorokia asikiri agateba gochengera nga niganya ko bagakora egento gekorukwa emirememi ya gukwana barega igo Omwanchwa omorigereria nga ninki keli kiabete gegokorekana kurwa asensemeyo ntagete mu director ito onye kabwate clip litukuli goro Omwanchwa omorigereria turaigwa twaroche ababunge bali asensemo ya linda mwananchi bakoragwa na omubungo Omwanchwa omorigereria okurunga babu wino ekerango tebunga terekira nanko igikirana Omwanchwa omorigereria nuchikoba gokoigwa unyare koba koigwa ninki kiliba beto bagokwada kuri ndega igamba kwanete samalieta gaiga bagoteba oyomo oyugurunga commander 001 na ebicha yababegete gabu niga bwate ekyombe kiaye ekibagoteba nga nigo gekora imirimo sana nabarayi bali asekia magia ODM Omwanchwa omorigereria bateba nga bali barange nekiama kya ODM igekoragwa no Burudinga na Omwanchwa omorigereria ekera bakoba bagokwanira nga kibanya tukoba bakwaye guchibesa egento kende babere bagokwanira gaiga abande ni watebanga nigo baetwe elibweya mo abande bagaye uchiribusato kubwatekana nase kwale ko bagokora imirimo sime chandeli kwale ko bagokomera na barabwo oyo mo yotata giteko bagakumanyekana nigo abetega kwana ne gazeti ya The Standard na gotebanga nigo kwale koigwa chibese asokumanyekana na abu nigo bakwana mungwana oyo muguruku Abdi oyo bagatebanga niga abetega ko bikubyara Omwanchwa omorigereria sikiri gatebekana abete akororekana kosagana abaraiya bwo balinda mwananchi Omwanchwa omorigereria tiaturaigu litukuligoro ningi nande babu wino abetega kwana kubwatekana n'ekibura buru iki cyatigira abantu bane basirete bima bwabo. Ruto went to Migori, nobody was hurt, nobody was killed. Right now Luos are being incited against Luos. When you go to Central, Kikuyus are being incited against Kikuyus to kill each other just because of this politics. Kenyans, you've been voting for these leaders every election period cycle, but they don't bring changes. There is no change that they brought to you. They promised you jobs. There are no jobs that you're having. That goon in Homa Bay who was so vicious to attack us, which job do you have? Then we were expected just to sit and watch these goons attacking us. Something which is very, very unique is that as we were being attacked by these goons, whom we later overpowered and got to town, and they said we would never step in Homa Bay town, we went and we saw the freedom, a sign of relief that the great people of Homa Bay enjoyed. Omwanchwa omorigereria kerakoba gutegere nkwane ya babu wino na kwamba kororekana gotebanga bakoba bakuruchira mbalikoba bagoikirania na nigo bono baonchukire bakalikoba bakoruania bamura bamwe abo gosbaisike bamwe batebanga chisegi bono tali chire gatie bisaku kurende nigo chire asabantabamo obego gosoma gaigatse gazeti ya The Standard page ya 5 kabere ngokwana bale asbako buli murayi bwense Mr President indigo se oranyara ko bago koro muchando webi bagebi asbaka bago kwanera ngabona kero umurayi bwensaga ndete ko bago kwanera igoro yebi ira yoko nyara ko baga korango nyara ko baga korana no bago bwo Omwanchwa omorigereria kera litukone batebekere mersangire kano ya siasa go korekana nigo chibura buru chikoba chigo korekana na kororekana chigo korekana asichinsemo kukwana bale kurwa asesemo yolkalau asbago teba abantu banyartuko bagusirigo mabwabo babere kera obochori obokebwa korekanita senseme y'Omwanchwa omorigereria nabo ne bagatiga abantemero nkebere au bagendete ko bakurwanira obwima bwabo abandi batigarite ne chinko machintindi nabo iga matukatana matukatana nomo ekera etete murayi bwensaga kwana igoro yechibura buru ichagateba ngabono nigabekire kyombe gikikoba gekorigereria abakenya kera bakoba bagokwanira siasa yabo ne chikoba yechisera kurende boni go Omwanchwa omorigereria asike bako bago kwanera nigo bagatebanga kende ngeo kyaberege korekana liboli nene bakubuli omurayi bwense ne murayi bwense no nyare ko bakokora ebibage ebi mugano yonigola ase page ya 5 kabere ase gazeti ya The Standard kolende totaragenda aro Omwanchwa omorigereria nteto mu director narabe kenkwana igoro omurayi bwense abetega gokwana
tali murai bwenso mwanchi muri gosabo kwabera murai bwa ukayo kabere muna chebina wikagambere kenene David Maraga itukuligoro nabetega gukwanera igoro ya maunchuriri aliaganiri baga korekana ase bikosi byobulendi naboigo akanyara ko baga gukwanera igoro yobubago bwabere bokorekana asensemelia ya kisiasa. I had the privilege, as you recall, of leading the National Task Force on Police Reforms, a comprehensive report of which we submitted to you on 16th November 2023. As you are aware, among the recommendations we made in that report is one requiring you to take appropriate action to restore the independence of the National Police Service and end systemic police brutality and impunity. For now, nearly 3 years, you have failed to implement the said recommendation and restore the independence of the National Police Service. In the circumstances, in view of the fact that the report was secured at public expense and in line with Article 35 of the Constitution, I demand that you immediately release and publish the complete and unedited task force report within 7 days, failing which I will release it myself to the public so that the Kenyan people will know why the police are only serving one person. Mwanchu muligereri kwegure nkikelia oyo kabiru mone chebina asekega mbere kenene imense ya Kenya David Maraga betega gukwanira gati yabo kwanira igoro yo obo bagobu nabo igo bairega gukwanira igoro yo robot banyartiko bakorosia keralinga asege koskilkiale ko bage kuligerelinga ngakie task force ye ko bage akore mirimo mwanchu muligereri asekilia berega gukwanira umutabiri murai bwense asobwango genda busio na onyara ko bago gwasio yo robot yoruo elitonyara ko batokoranga tuachiri busio bunense kurende umutabiri ngonya togo korabo igo asige kia matuka 5 na 2 niga chiko baga gosokyo robot yoru mwanchu muligeli ndo chiko batokuligeli tororenga robot yoru ninkiru bwate na namono ningi kilia ko bakago kwanera igoro ya robot yoru mwanchu muligeli ayuna mange aliagendrete asensemelia ya okuligeli yobulendi bwense tingo yoroka siasa gekogera mweshimiwa Maraga kera kwanira otebire ngoroboti ndororo nigo tuganyete tororenga ninkyo roboti ruare ko barugo kwanira na nichinchira chiri cyari chikoba chigotumeka gukora ububago buno bwabere bokorekana sekeli babere bago kwanira na gotebanga nige kwamba korekana abanyanyimbo nigo babere bagotumeka asenseme ya mukulenda bali yapa bwate libaga liechingurwa asechinga kiye mugano ole page ya kane nigo gukwanira igoro yo murai bwense gwanchira nanga bono muroberia olia bwo koligereria igoro yokwana na kwobo chenugo chiasikiro no bwato mochando kulendo murai bwense niganyara ko bagagwe sokya nago cha kwegerere kyombe kelige kutenera igoro yo gwakano bw'Jibil yasha asechinya gitanda boyego mwancho mulili nagoteba umurobeli yoli ko bagokurunga Taifa Care nigoteba nigatia maunchulili yabi alia aberega korekana nagoteba nga nigagenda ko bagakonyense mwancho mulili nigakwanetaya ekeranya ko bakago ikerana asomuyega oliolenge bwo koligerera igoro yobo ochenu bagoyeroga nga Health Summit oyo korekanete ase amagacho AKICC aigaso mucho Nairobi ritukuligoro na nigo mwancho muligereri umurobeli yo chagete ritukuligoro gukwana barenge igoro yebyombe ao anamona aswale ko bagoteba mune kyombe gya KEMSA mwancho muligereri kiligote kana serikali ya ire wetania chibilioni 100 elikenyara ko bagakoranga amaligongo nyarare ko bagakurwegwa nabo igo mwancho mulingote barenga gwetani boniga muraibwensa goteba chinya gitali chiri bwisano ne 24 nigo chigendete mwancho muligereri koso chikose chire asomurubirusha asikigendete ko bachikurwa abakorera bwabo naboniga aswagoteba gwetani chinya gitali echo chiri busano na 24 nigo bagoteba gwetani chibilion chimibere na kyanda chenyara ko bachiko akanwa go chia sechibil chiri banyara ko bako kurwa abakorera chia saba Kenya nabo igo niga goteba nga amaunchuliri ya agendete ko bagakorekana nigo agendete ko bagago koranga sector yobochenu nigendete ko bagago koribya nabono igo mwanchu mulingo kwa nale murai bwense asagotebanga ensi ya Kenya sibono gaya ikere nigo yarosirie system iliyo chikobake gokonya abakenya
konyora oburwali asenchire bwenete kurindega iganta giteko bangurigereria asagoteba nga bono iga nigotua manyire chinsemo chirito bwenete ko batogokora maunchuleria na koranga kitugunyara ko batogotinya obokoreri bwaito igati abagoteba no koranga twanyara ko batokobeka kweliki kwabeire ase enchira y'obuororo tonyara ko batokobeka ebintu gose obokonyi buli boko babokoenanwa gochia se bali bakonyara ko bakogenda kuligia obugwenia nabo igotonyara ko batokoranga bali bagwakanwa chibesi chia batarakanwa chia beire chigwakanwa ase chinga kichobwango nigabeteka koyekwana litukuliga Omwanchwa omorigereria ase summit tigatore igwegatie nkwaneria muraibu nsabeteka gukwana ase nsemeyo ya KICC litukuligoro kubwatekana no muroberio yo OSHA na namono universal healthcare. Number one, you have said what is the progress on the commitment that we made in the manifesto on progressively making sure that there are 20,000 health workers hired to assist in the transition to universal health coverage. I can tell you, Daktari, that number one, we've already committed to transition all the doctors and health workers that were hired under the UHC program from being from contract to permanent and pensionable. From this month, all those people are now transitioned, and the 7,800 of them, I am having a conversation with our counties. In the event that the counties have a problem absorbing them, I can confirm to you that we will absorb them as national government and place them in whatever facilities we consider fit. But I am sure that we are going to have an agreement with our friends in the counties. Number one. Number two, we have already committed this year to hire 5,000 health workers. This year. We have already hired another 4,000 from in our referral hospitals. Our referral hospitals have hired 4,000 health workers in the last 4 years. So if you add 4,000 hired by our referral hospitals, 5,000 we are hiring this year, that is 9,000, 7,800 we are going to make permanent and pensionable. Roughly that is 16,000 out of 20,000. But that's not the full story. Our counties, and I must commend our counties, in the last 4 years, counties have hired 28,174 health workers. So if you look at my manifesto and you count all the numbers, we have actually exceeded the 20,000 that we put in the manifesto. That is, even if you want to look at it as health workers hired by national government alone, we are already at 16,000. So we're not too far away from hitting our target. But if we look at government in its totality, we have already actually doubled the 20,000. We are at 40,000 and something. So we are in good. Omwanchwa omorigereria oino muraibu enselit kuligora ekerabetega gukwanira iguru ya omoroberio yo universal healthcare nabo igo eserikali ngaki yabeire gukora se sector yobochenu na buno ukwigura abo baga gukwanira iguru yabire bigokorekana Omwanchwa omorigereria negati yalia abetega gukwana litukuli igoro mugano no legaiga ase page ya gatatu ya gazeti ya The Daily Nation nabo igo gore ase gazeti ya The Standard asubaka bago kwanira iguru ye amate yo musubati ogurgu Sharon Otieno oyo betega gusiribu mabwaya sikiliote Omwanchwa omorigereria aso gusiribu mabwaya maega yogoitwa na nigobono omo governor omokoro
we county ya Migori Okothio bado anyare kobaga gwecoki na gusaba amabira guchia se amateyo na nigatageti chinkwa na chinyare kobachigo korekana eli banyare koba bakwabirana ne amateyo nigo Omwanchwa muri bateba bono iga amateyo nero nigo yayigoire amabokabo eli kwabirana no mugavano y'umukoro na asana mono Omwanchwa muri batange amateyo gekoragwa na tatomu abo ogorunga Douglas Zakaria Otieno na ngino kuruku Melida Auria Otieno ne uyo olengengi na umuswati yo kuruku Sharon nigo banyara kwa bago rokianga mbabwato kwegena nga bono iga Okothio bado kubwatekana kilia tebirenga na chikoba go siria mateyo mbachikoba bakoranga banyara kwa bakwabirana gati yabo kilia tebirenga no kubagolera plot na kubago kubaga chirenka na enchire ya moyo koranga banyara kwa bakwabirana go susana no Omwanchwa muri oisako bago somagaiga nigo bono bago kwanera ingikeli chikoba gekorekana sensemo yechibese go economic burden kukwana bale ngoroboti oru ndi wotnyara ko bago sire family yo asa chikoba gago somia bana bamwe abo Sharon batatu naboigo anyara ko bagakoranga abaibuli bayo banyara ko bagobeka asenchira erendonge niyo chikoba gekoligiringa nigetakire agache nyumba ere yechi milioni ya 25 naboigo ase bintu biri babere bagosaba naboigo Omwanchwa muri bachirega igasiba ko bago kwaneranga ninga kesi eke chikoba gekorekana sensemo ya gesiasa kolende oinyorenga nigo ekigambiro kyabanyora omugavano y'umukoro okurukunga Okothio bado Omwanchwa muri naboigo akera bago kwanera negati ya balibande bali balengena barabuo asekili bagotebekana bakoreto boityo Omwanchwa muri mugano ino olegabu ekero okoba kuligereria egati yabo murendio ye oli kurunga Michael Oyamo naboigo yondogurunga Caspal Obiero nigo batogete na mamochoneke gambiro keigoro asikeli bagotebanga nigo babwateranete ko moito musbatio yolenge okoro kwa Sharon Otieno na namono akereke gambiro kyanyalta kobaga korboigo ekarwe na chi yogosibwa Omwanchwa muri kolende nigo bono amate yo musbatio yo no mugavana bagenda takoba bakoligenchira baranyara ko bagosonsorana egati yabo batebirenga nelia banyara ko bagwakana akane chibese nabo iganyara ko bagakubakonya no nyara boigo mugavano ini gatebiringe sege korwe kekere kyabete korekana tanyarite ko bagakora gekorwe kyo mugano yuboigo nigora se gazeti ya The Standard na yororaga igatiga ngo tebye page ya Kalengoro Omwanchwa muri igoro ye amateyo ya Sharon Otieno na asiboyo no Omwanchwa muri umugavano yanyara ko bagako ikurambali okoboko arorenga nkonyara ko babale bakwabirana asekilia Omwanchwa muri otebekana kialengenga no mochando bwo ityo yobete gokorekana asenseme yo ya Migori umugano yu Omwanchwa muri no lese gazeti ya The Standard page ya kabere asibono bagatebanga nigo bono bado atagete gusaba amabira kurwa ase amateyo na nomono ekera bagatebanga nigari tayare guchikoba kagwikirania biri biko sabwa ne amateyo Omwanchwa muri mugano yo nabo gwasomera ase page ya kabere ya gazeti ya The Standard tigatoira na ase page ya kabere ya gazeti ya The Standard isbaka bago kwana ngabona abakenya nigo babekirwe asa maiso bakobete bigunga embura nere bosio enyinge ya El Nino na nigo tebekana Omwanchwa muri rachikoba gego salia ebintebi ngegati ya biri bago kwanera gote abarenga chinsa monchi chikoba chikwanyuka amarweire na chikoba gagwatekana boigo asbago tebanga imegonde mengera bense bimelini ira chikoba yosaligwa na boigo chibara nchibe chigo saligwa bago kwana chinsa mochi ya Tana River, Garissa, Kilifi, Mandera, Marsabit, Wajir, Nairobi, Busia, Kisumu, Narok, Mombasa, Baringo nigo chire egati ya chinsa mojirichi abere chikobe kwa nekiombe kelige koligererire nganchi chikoba chigwetera omochando yubwe mbule nyinge ya El Nino na nigo bakoba bago kwanera oroche rwa Tana River Omwanchwa muri lyo batabanga nigo oroche koba rokobe ya mache nabo igongo kwana bale gwetani chi familia chirabe asomubaro chiribuchi minye ne 50 bagotabanga chira chikoba chikumirana no mochando yo bwechi landslide goso kwanyuka kwa maraba egati yabo nensemelia Elgeyo Marakwet nabo igongo kwana bale West Pokot, Kiambu, Baringo, Makueni, Tharaka-Nithi nabo igo bagoteba chinse mecho nigo chira chikoba chikonyora omochando omonene bukwanyuka kweliraba oise ko bago kwenyora Omwanchwa muri asobwango bwembura ya twete twaroche chinse mochie Elgeyo Marakwet mbule yunigo ya busete abantu bange nago salie nibo nabo igo abantu bagasiri bugima bwabo nigo bagotebe mbule yo era chikoba gego twa nige gotebekana go chikoba 52 na 4 74 Greater Horn of Africa Climate Outlook
ekiombe kio nigo kiaberego kwa Omwanchwa omorigereria emblenga kio chikobagego twa ase ekerengo kigoro nabo gwesomera na koranga ningi kilibagoteba koikira boniga ekera bakorigereria se bimanyiriri bateba mbule yonchera teyera abetetwa gekogera ase bintu biri babere bakorigereria bateba ase emerongo kianda na gatanda limo 96% embule inekagiro chikobage gotwa nabo igo mbakwanete chinsemo ao chiri chikoba chikonyoro muchanda na chiri kobeka maiso kurende tindanya rakobage inkora chinsemo chia kisi na nyamira gosenchi bekire gaiga kurende ngikeli bakoba bagokwana rigoro ye mbule yekere chikobage gotwa bagokwana rigoro ye mbeo yo chikobage kurwa senyancha ya Indian Ocean Omwanchwa omorigereria asibagoteba nga nigobone chikoba gekoreta mulindo lyokorete mbuleyo na namono asibako gokwanera mangana yobo science bwembura asibali bale esukuru bose bali batete ko bakomanya igoro yembule nga kyo chikoba gekwagachwa no mbeyo nabo gwesomera gaiga asibali bale esukuru ni mate ono mugano yomo mugotumeka korigereria nga kembule chikoba gekoroswa asomugano yo olese page ya kabere ye gazeti ya The Standard nongora agenda asomutimuko musinini Linda siba macho Omwanchwa omorigereria tokoirana togendere nande kurigereria ningikire ase chigazeti ya semambia bono Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri uregene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneri kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery ye chinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberio bw'Omwenori kiraritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeketi bya kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetiro muroberio bw'igekoro yaito hasi tukumera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi
kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yaito ime Ensoko Ensoko Yekoro yaito ime Ensoko Ensoko kibengia yagire ngumanga bunalero Ensoko magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Omwanchwa omorigereria nande buna nagotebia nigo togendete koba tukurigereria riaria ase chigazeti rituko rero ni ria Wednesday bataba Women Crash Wednesday simambia bono tokoba tukurigereria ng'ani ngikirikendete koba gekorekana na mono muna nagotebiria omwanchwa omorigereria egati yari agendete koba gakorekana ase chigazeti gaigani ndo cha mange yari agendete kurinde tiganso sorboti rore ase chigazeti chonsi ase gazeti ya The Standard page 10 babwato roboti rokoro kinga ng'akie kiombekia EACC kianyara koba gekoba beka abakagero kianda asibali bako babako bwatanigwa no oboibi osobukuru bibwa beto bokorekana ase kiombekeli ketenete ke gancha giense ya Kenya gose National Treasury mwancho muri gati bilionia ya moyo gutaisano nigo chigotebekana chianya tekoba chiko sira na nigo chiabekira somurobeli yokurunga profit program at the National Treasury olingetie go chikobago ko bakonya abalemi abakabake na nigo mwancho muri bako babago kwanera igoro yebenki eyu yale kobage chikobage koligerelinga yanyara kobage koena na gose ekigancha kianyara kabage korosigwa gegokonya abalimi bali abakabake igaigaswa kabago kwanera wetani eji bilionia ya menu gutaisano echichigotebekana chianyara tukoba chiko kolerubo kurumi igaigango kwana bare lituko lia tichikabere nige kiombekia EACC gotera somo director obokurunga John Lolokoi kianyara tukabago tebanga abatukinigo konya bamanyire asechibese chiachete asechi company 23 chikoba chigukwanirwe gati yabo bagoteba ni chikambani 15 echiyo chire chiaba abanyane bali bakora obonchoreria asabagoteba chikambani 3 chianyarite koba chigotebekana ngana ikigo chianyarite koba chikwanana yondekurunga obokoreri bwokorwe ebintu gochia ase chikambani chinde kurende binte mbyanyara koba bikwana no mwaka toka batokoligererio omwanchwa omorigereria no mwaka bw'echirubere ina 13 nabo igo mwaka bw'echirubere 23 no mwaka bw'echirubere 24 ne myaka yechibesekera bakoba gokwanera na nigo bagoteba omurobelio yunigoro setigwe elio nyara koba gokonya abalemi bali abakabake eli banyara koba bakonyora obokonyi bw'echibesa na koranga bagenderira mibwabo na boigo asbako bago kwaniranga amakaratasi ngakiabetega korosigwa asubulimo na bono etigandara gosomera omwanchwa omorigereria asabakagerwa bukianda mbarabia babako bago kagerwa nga nigo bachite baka koba bago kuruma chibese chigati yabo no coordinator kurukunga John Ngure Kabudha uyu ni garenge omo National Treasury official wasomo bisa uliolenga asekegancha giense na boigo oyonde ni gakuruku Nemwel motuli motanya nigarenge omuteneri bwo gukora chisabu ase ensemeyo nga head of accounting unit nabo igongo kwa nabare igoro yomo mokoli chisabwo moneno kurunga senior accountant okurunga John Maina Murithi na abande mwanchu muri bago kwane kagaiga asbaka bago kwane chi company nabo igonga kichibese chenya tukoba chikurusi kwa sesemeyo asolio raga nikoba ko gani gosomo mugano yono olese gazeti ya The Daily Nation boigo nero nibungo gotebia asepe jura yonyore elio onyara koba go kwemanyeranga ningi kelige koba gego kwaneka kubwatekana n'echibese cyo omwanchu omorigereria sekili bakoba bago kwanera chibese cyo bagotebanga bono
nigo bachakire koba bakorigererie igoro yabo obsaba chikoba nero ni page 10 Omwanchwa omorigereria asibaka bagokwanera igoro yabankwanabo muna nagotebia Nemuel Muturi Mutanya Namuel Muturi Butanya John Ngure Kabudha naboigo asibagoteba nigo bagotebekana banyartikoba bakobwatekanigwa nobukurumyo bwakorekana bande mbaroro na emeroberio inagotebi igore kurunga profit bakenya babwenete koba bagokonyekana ekibese ekyo tibachinyorete Omwanchwa omorigereria lituko ligoro nigo Omwanchwa omorigereria abakoli emirimo bali bakorigereria amang'ana y'obochenu ase county ao banyartukoba bakorobekana anene mona somo chibwel doret ase bakoganie county government gose serikali county ya Uasin Gishu enyara ko bakegoikirani kili bakorokango okoigwana ko bokubwa mugorunga collective bargaining agreement asbaganetie engeli yabenyara ko bagegokinigwa nane mono abande banyara ko bakoigwa chikondo chiabo chichenjigwa kurwa chirichia amatuka make nabanyara ko bakolikwa boikirani gose permanent and pensionable mugano y'Omwanchwa omorigereria nore ase gazeti yeye ase bakoba bagokwanera ngakibaganetie banyara ko bakolikuboikiranwa ase gazeti yeye ya The Daily Nation nabo konyara ko bagokwenyora libaga onyara ko bakogwesomera na korangana kire abali bakoligemere mubono aborokia gose abali muti mbatebye lero mu manyeta bangena abali bagurugwa nigo bagatebanga abali babere bakolega asia sekonda buna abali kwegeria gose bali barasumuru buli okurugwa internship na bakolesege kigetambe nigo bono bachikoba bakolikwa esenchira yo gwikiranu nigo bagatebanga bali babere bakore emirimo yo gwetani emyaka emetinyi 12 nigo barachikoba bakoygulibaga Omwanchwa omori banyara ko bakogenda busio na koygwe emirimo nabo ngo kwana bali bagatebekana barwete ase college chiabase emyaka emikuru barachikoba bakonyora libageli abali bachikoba bakoligereri gukolikibwa bwikiranu nigo bale chiribwe 20 abo bakoba bagatebekana barachikoba bakoygwe emirimo yo asenchira bwikiranu bukoba kogosomonye kole omorokia unyara ko bagokumanya emirimo yinga kiechikoba gekurwegwa nabo igo ayani gabetega kwanwa na subati otenete kiombe kia Teacher Service Commission uyokurukunga Evelyn Mitei asabetega gokwanera yo na namona balimu abani bachikoba bakobe kwasama bagaye chiskuru kiri chikoro kuchechi secondary kiombe gia DCI nigo kendete ko bage koligi umungwano yo mokorunga Oliver Ochieng Jaoko Omwanchwa omori bagatebanga nigo agatebekana nigo arenge kubwata nigo nichi chiburaburu kurendekera baigete seseme yo babo James Orengo barengera mu bunge bwe Embakasi East babo wino abanyanyimbo badisi abagateba mbamuganetira bugwe somera gabu ole chiburaburu echichi arenge asenseme ya Homabe ngakichigendete ko bachikoleta omuchando yo omugano bwo omwishimiwa maraga kurwa matukatana bero murayi bw'Ensoko sokyoboti ruliro korkinga kyamba unchuli alichikobaga okorwa se sector yobulendi nole ACPG gatano kabere nande nabanyara kabango ko bekire clip ikikwanyara kabago tegara nabuko nyara kabako gwesomera asenchira yobo ikiranu nakomanyanga ninkikeli keroro elio nyara kabago komanyanga ninkirigendete muraibwense igoro ye inchiro ko nyara kabago kurigelinga kibanyara kabago kora oboncholilia ase sector yobochenu bunago tebya bakenya nigagoteba nga ninchiro uranyara kabago kora ba koli emirimo yo nabo gwesomera CPG ya 14 onyara kabago koranga kwa manyire ningikeli kegendete koba kego korekana asenseme yo tiganda rairana ase gazeti ya The Standard yasemambie na ande boigo nyara kabango ligererio mugano nolenkega igogo kwanera igoro yo motoyomo ora sensemo ye county ya Taita Taveta motoyo okuruko mo Boabab nigo Omwanchwa omorigereria gotebekana oteneine na nigo bwate ebe moabi korokia masasi onyartuko bagugwa kwa chingaki chiri abakenya bare ko babakwirigerio bosibure musubati oyo mo orenge omuiboru bwense ya bo Germany oyo mosacho oyo onyartuko bagagoitwa sesegi yabakoroni barenga aba British obosaba ngereso Omwanchwa omorigereria nigagotebekana areko genda senseme yo nakonyara koeba kakwebisa somotoyo nakonyara kobaga kuruta chimbunde chogoselia aba koroni abo musubati yo manyekanite muna mama Shukurani orengo mutakanu Omwanchwa omorigereria nigagotebekana no agachiribwe ebisa na nigo bakomuruke sniper bali bako basigete orutalisa asyo taliko bagokomanya sakurura kuruna bo igo bagotebanga omotoyo ekera bare kotema kuligia sakurutere korwa nigabasongo bare ko bakoruta masasi nagoika kuyuaka amasasi amango mwako ko bagokwanira ugaigo Omwanchwa omorigereria no mwaka bweli bwe ya mochi mikianda na 14 ikira bagotebese gintangania
bete go chaka kurwerio mutoyo nigo bono teneine na ande bono iga nigo bugolitie historia ere yo obotenenguo obonewe bunense ya Kenya ya bete kurwanero bosibole bwaye kurende bagatebanga nonya nchira yo kurenda chinsa mabunecho tichirabekwa nonyene serikali ya county ya Taita Taveta terabeka bwesomere asibole batete ko babakomanya igoro yo mutoyo asenchira yo bwikiranu liyo nyara ko ba okora kwa manyire muchando bwinchara norole ACPG kabire esibagotebanga bono serikali nigo chikobage koleta chi milioni 25 chibando kurwa ase chinse chirichesikeli nyara kobage konya ya nyara kobage kora omochando yubwenchara nigo bagotebanga bono nigo ba chikoba bakoranga ni baralete chi bilioni 2.5 chubo sibwe chikiro ibere gose banyara ko bakoleta chibando kurwa ase chinse chisko na koranga banyara ko bakora bakoro omochando yungi geligo bage kwanerwo nigo bagotebanga kubwatekana nembura kubora ase chinse chirichia uwazinigishu Trans Nzoia nigo bone serikali ligeretio mochando bwenchara ole bosio nabo igo muwaziri bwo obolemi okurukunga mutai kawe nigo litukuligoranya tukabaga okwanera nge serikali ya rosiri kerengererio yo chikoba bakoleta chibande cyo kuru chinse chirichisko chichikoba chigokonya boigo abalemi ba chai kurwa sense moya menti nigo bono banyara ko bakora biara gochia se bunga sabagotebanga nigo yanyara ko bagegwe tiegento ekuru kwanga chibango chiri chigo nyara chikoba omuchando ekera bagende tekoba bagokora bulimi obwechaye nabogwe somero mugano yuga igas bagotebanga abalimi abuni go babere bakomochie serikali iyo murai bwense anemono waswanyara ko bakomugania bona nyara ko bagasonana maega ye bunge nene gotia egento geotebekananga ne chibango chinde bagotebanga egatiabo bagotebanga bachikoba kurusia enuguta 0.8 ekera echaye ko bagasoka kurwa sense ya Kenya kwenda chinsi chisiko bwesomera na kumanyanga ningi keli keroro kera ndo chitigarete takemo ebe chinsa ibero mwancho murigereri nigo ntagete goncho kabono ndara aligereri nara liale isiko yense ya Kenya ase chigazeti chons togende ase chinse chiri chisiko tonyara ko batokoranga ningi keli bako babago kwanera egazeti ya The Standard tigandara aligereria igoro ya aliagenda tekuru chinse chisiko page 20 kwana bare igoro yomurai obwense ya Zambia okurunga hichilema buna abete nandega konyora obubui gwetera asobochori obobone bwabete bokorekana nigo bona nyara ko bagwa kwenyore ntunde ya kabere na niganya tukaba gakoranga onyara ko bakakwiro obubui obumwanchu muri Zambian president okuruko ikainde hichilema nigo bona abere gagochorwa asentundende asachiko bagakora NCU asegeka kiemia kende tanere bosio mayoko nyora chikura emerongo nomo asemia 60% na niga yabete gakorarigwa nekyumbe keligete tobo choli bwense yo ya Zambia asabete gakumubwa oyorenge umurwanilio yokurunga Brian Mudimbile oinero nyorte 39 tasemia goikira umwancho murigererie ekera babete ba okora koralio okoralio kuko choli obo nigo abarwaneli 12 bareko bakorigererie bakorigie kirugekyo kurende nando muraibwense yo onyara koba gakogenda bosio na konyora obubwi bwo kwira na bisi nabo nyara koba gwesomera na koranga ningi keli kegendete mwanchu murigeli korwa ase chinse chisiko tigangende se gazeti ya The Daily Nation na ero nyara koba nkorigereli elinko manyia sobwango to nyara koba togokorera ase semeyo aliale kuru chinse chisiko ase mambia bono kukwana bale igoro yabasubati buna bagenda teko babagwetero mochando mwancho murigeli ekira bagotebanga nigo bono abasubati kurwa sense ya Morocco bali bakonyara ko bago genda asi chinse chisika abandi bagotamira chinse buna bono Spain bagenda teko bago kururwa nabo igo bagenda teko bakonyole mechande menene ekira bakonyara ko bakogenda sense yo kuriginga banyara ko bagoncholirugo mu bwaba bande nigo bagenda teko bakumira chingururi nchera nchumurigeli bwesomere mugano yole se page ya 20 yemo onyara ko bagokoranga ningi kelkeroro nabo igo gukwana balenga ni gobono mwanchu murigeli mu na chibina kurwa sense ya America nyara ko bagakora gosanyara ko bagakurwe na chi yogo kurwa obulendi gochia asaba na inchi gosaba menyi bense ya Ethiopia kwenye bali banyara ko bagotebekananga ntingo babwene tiko bagoseligwa kurwa sense ya America kulenda bone na chiyo nigo yanyara ko bagotebanga aba Ethiopia buchiri busano tibabwene tiko bagoseligwa kurwa senchire yo mwanchu murigeli na nigo banyara ko bakoyegwa ekibali kyokoraba asama tuko amake asense yo
ya Amerika bwesomere na kumanyanga ningi kili kigendete asenseme y'Omwanchwa omorigereria ye chinsa cheisiko kera na kole kuru chinsa cheisiko ni gongo banko irana na ndendigereria asensemo y'Chikosoli asibagoteba chiskuru chiangi ya na Nyamira ni Omwanchwa omorigereria rero chichikoba chikumi chikorokania esese nyakemini asegosoli kuruku hockey sebono iga eskuru ya Nyamira Girls echikobage kogosolia ne timu ekorukunga ngia nigo chikoba chigutwale dabi yabo se amamirani ali agendete yechiskuru chiri chikurwa asorogongorwa Afrika ya mocha agendeta sense ya Tanzania imeyo muchi umurogoro Tanzania bwesomera na koranga ningi kelikegende toro iliyo nyara koba kora boy gongo kwana baroro boti bwaro bali bagendete koba bagorwa na chinkundi ngakibande bagendete koba bago tigara asikili bago tebanga gotigwa no mochando bwebirengererie nabo somera na koranga ningi kelikero ngo kwana bali goro ya Mourinho bunabona chikoba ga kogenda bosiona bwasio liga gochia sababu atania go sabatiotelia be club kia Real Madrid buna omokochi muyano nyeka obeiro orokurwa season buna ya chaka bono nalia chikoba gako irubosio Elia Sabatiotereri banyara koba bakomora boigo ase EPG ya The Standard ya 32 go kwanerere igoro ye Chikosoli asbaka go kwanera igoro yekeminano kila chikoba kati yechi timu chiria chia Bongereza kukwana bale igoro ya Maraska oyole se timu ya Manchester City kukwana bale igoro ya Araliola oyole se timu ya Liverpool na boigo kukwana bale igoro ya Xabi Alonso ora se timu ya Chelsea Omwanchwa omorigereria abuo negati yaba manager baya banyara koba bakoire birabo binene ebyo chikoba bikogosoli Chikosoli chiri chigendete asense meli ya Morogoro ime ya Tanzania yechi skuru chia chubo chia secondary ase orogongoro ya ruwa Afrika ya mocha na bwesomera na boiga kero konyara koba koram na etimu ya Kisi School ya nyart koba ye kubugwa na etimu ya St Mary's yala ejere tobo nyangongo bwe egosolieli ya rugby 15 timu ya Kisi nero yabwa tobo nyangongo kulende bono nigo yabwe tu Omwanchwa omorigereria igati yali tubwate ase chigazeti tigandigereria ningikere ase chikatuni asemambia bono Omwanchwa omorigereria tagetendigereria cartoon ya gazeti ya The Standard gokwana bale goons, killer cops, greedy politicians, corrupt system sounds like the Kenya scavenger we want to fire 2027 too. Chinechi nyanga uchigo kwaneranga ebibago abanyanyimbo bago itabantu naboiga abana siasa babwate etama yebintu byaba Kenya gusaba na inchi naboiga garaba kwa negoro yobokurumi nige kwamba kororekananga ebiyo na bibiganeri nande bono gaiga garaba go babago kwa na mate scavengers nebintu bibikoliye ebintu bikwete buna chinyangau bono batabanga nabaita keire na inche inyeligelie ekerogo mwaka bw'ikirubere 2022 aigese bakabago kwa no Omwanchwa omorigereria go baikaransitaro soro sana ruwe national park rigereria abu nabo ko rigereria katuni eyo onyare ko bago kwemanyeranga ningikiri bago kwana togende ase katuni ye gazeti ya The Daily Nation yasemambia bono aya gokwana bale exclusive and explosive tell me abakamagobeka it is the economy stupid ngibako bago kwana Omwanchwa omorigereria oyino mubunge Okiharu bago kwana go seningo kero ligeretia balikia magana mbarabu chikamera nchibekire nande gokwana ari guru yo uchumi nense mwende ya kabirengo tebigwale nga tegwenereti konyo lyo mugano yomo bwense ya Greek naso metasigete kera ukuligili katuni eyo bale goteba nga mungwano yo muri kuruko Paul igare ngomu ya sana so kuruwe birengereri lakini aso ebikorwa igare nge magega tare ko bagago ikirana ko beke bikoru biya lakini ekero ikaransete akoligereri nga kebintu bikwagachwa akoruwe birengereri biya sana inense nago tebi ya Greek tali Kenya gaiga barayibaye kagerete barabwekera bakoruwe birengereri nande bikoru mbiroro ngoira nande darabwa tachisimi chiagora ntebi nga kyoroche ogosoa gwandindi nyoro asensemo ya PPK is it a blessing which has a united opposition
gose ngakioroche ekera tuganye tomugeni ito anyara kubaga wikirana ase studio twakolia sasa mwe chigazeti ncheguru ku Innocent Onyango turagenda umutima konde tukoirana tuchikoba tuchaka gukwana nayo omorigereria. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Tena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase nyagitari yetu ya World Fit nere nyagitari entangani ase East Africa ngima asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine, yani ngege nyagitari yetu ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine na ndi tuatumia ndigo international herbal medicine. Ase nyagitari yaito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa mariogo nye kwa buli ubo mrembe nechindwari chinko ngubuno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantabu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiru ya marigiti omuchobo songo guse tuakiresime asi number 0722245763. Ekari yakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umuroira akwenda ukura matukato lakini ekero bakwira na riyo wacha kora daktari ya kabere ya gatatu wakonya bamwenete
magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchureria 0788666662 ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliroba ona wachagete aya nime y'omuroberio bw'omwenori kiraritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko gose rwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Ensoko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko rimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwaigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeketi ibiyago kwene king'angwe esomya oregekoro kyomugusi gwetira omuroberio bw'igekoro gyaito hasi tokumera nabaga kabasamwerere naboiga bangi nabanyika eriko kwanira okweboyia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko yaito yegoro imeye Ensoko Ensoko kirengia yagire ngumanga bunalero Ensoko ne Ensoko TV roso bw'omugusi. Omwanchwa omorigereria nande twiranire ndoche chiabutokire 15 maiga ye chinsa ibire asemba mbia bono onyekora turarukuru nyumba bono rende chingaki na chechi chiachagira kaba bono chiasokire bantu ni maite gusi sambiri arana 15 onyore nyamiro ore gosenkisi ore mugaso chakira kaba gogoswa ase chinyumba liri kara bantu amente chibunyansi okwara konyora masasa asokire kuruguru kurende no manyete nchira yagayo kubuka chimngondi bono nalichigendete kaba chigwesisikani ali bweli takiruru sioro chimbuli nabo igo Omwanchwa omorigereria bali bare ko bakogenda mugondo bono nali mugenderete ko bamukuyarigania abande mugende gose kwasokire kwiranire bale bagoboka by the way nsemonere na chiete kore guchie sani mataria mukomoni bakore mamambia saa 11 basore mugondo saa ibono ngoinoka bale abande bale baganyete gari echae nyare ko bagikoirana rende gocha echikoire chae atorete magoroba tekene ngelinga nonya nintwe chae yero magoroba egotoru abali balese chikaunti chiri chugo simeke chae bachikoba bakomera na ne neratiri abande bodi gabaye begete sike gatweru buga kyonye yari gotugusi osega soya maje nererenda batagete chikire jingo takagire chiaboro ge koera inere njere ya moyo koraga dae kwa bentre ngelia kurende
ese mambia bono Omwanchwa omorigereri igonta getenda arachakira kera tuganye tumugeni itokuru kumuswati Judith Bwakire nigare oyomo bali bakurigie kirugo kyo obwMCA nabo igo ninga kucharo twale birengera bya yora kwanera mangana siasa nintete koraigwa kurwa sole kera kwarigererio omujumbe Okiharu Ndindi Nyoro ne kiama kia People's Party of Kenya twarora amatukabwa ngo iga Rigathi Gachagua gakumukwanera omubunge bw'ensemo yebunge elia ya Nakuru West okurukunga mheshimiwa Rama nabo igo bono iga na mumbabe tabakumukwanera litukuligoro omubunge uyu okurukunga Ndindi Nyoro Omwanchwa omorigereri nereswa bete bakukwanera igoro yaye asogotebanga niga kororekana ari Wilbari nyi ya Chetenere Mount Kenya siasa ya Rigathi Gachagua na bali bakororekana gocha United Opposition nego akariko bagakubabwatania abanda goteba na intelligence ili abwata abande mbaroro bali se chinsa mu kiri kabire ekero koligereria United Opposition abande kera ba murigereri baranyoro na abande bate bale progressive nga kyoro kiri bagari yanyu lya Ndindi Nyoro ase United Opposition na chanya ariko bagakoberoro gosenga kyomurigerereti gekogera ogocha kwaye ne kiama kiaye kiya is a new dimension ya siasa asesemo ya Mount Kenya na boiga asesemeli ya United Opposition na bokuru birengera byago asemambia bono gocha iga ase studio number itogere 0788666663 igere 0788666663 ekera elia anyartuko bagagotebanga bono uchire kubwaterana n'enseme ya United Opposition igatebe tokore chinkwana n'abaruwaneri bonsi pi bali batagete kurigie kiro cy'oborayi bwense na babere bagotwara chinkwana kige tambe akabaga korwe ibintu biri yaligereti birachikoba bikoligererigwa ekera barabe bakonyora libagabanya bakoyegwa bachikoba bakora ense ya Kenya gati ibintu abetega kwanera na kwanerete uchumi yense ya Kenya nabo igaga kwanera igoro ya makabeso yense ya Kenya gakwanera igoro yoko chikoba bago finance umuroberio healthcare ngakia Kenya baranyara kwa bakogenda busyo ebyo negative bintu biri yabetega gukwanekera umurigereti aso ikaranste korubuna yo umurigereria ngakioro che Omwanchwa omorigereri naboro chenga nabere enyenche yubu nabere gago kwana igonga kibirengera byao bire buna nagotebiri namba ito ye studio nere yua echaka kubeke message yao chaka wake simigo chaka iga nanderero nabonda pase kwanchira no nyambali bagotaka gwaka nensemeli ya WhatsApp lakini utwale bundles tebasa go bufa okubeke audio tokwane na ayesema mbia bone namba itogere 07886663 elitonyara kabatogo kwana naye asinjira yobo kiranu oto ebirengera byago torolenga ningi kelia orengeretia semambia bono nga kyumuru chindindi Nyoro gocha sensemeyo ya United Opposition mugusio minto nabokuru birengera byaga sobwango se ogonyara kabago totebi nga kyoroche tigandara rigereria se bintu biri Ndindi Nyoro abetega go kwanera ngenda tekoganya chisimi chino nabetega go kwanere binte binge sana igoro yo ogwesona ni na United Opposition sali goba gagotebanga nigachikoba gakora ekigancha kilikie NSSF ensemeli yichibes chikurwe gwachi anyara koba chikuru sikwo roch nyara koba chigo sire emeroberio bochenu na ndengwaro chino no murayi bwense gago kwanege ntugiliye kurukunga sector yobochenu nigo yanyara koba gakora amaunchuliria mangense yoburayi bwaye na nda amaunchuliria yo agotebanga nigare ayo gokora magendero akabaga kororekana gotebanga abantu bande bali bagendete koba bakomo chimeroberio serikali abantu bali bataranyara koba bakoyekorera kende gions bakabarugetenga mafala fulani tigango ndarabwa toyora akirega igandara igunkiago kwa nasemambia bona Ensoko Bwakire keyeli yogirie TV rende tukwana ngage kwa bogire pipeline yole Ndindi Nyoro nga kyomurigereti ase siasa ya United Opposition Ndindi Nyoro manyete nduri kumanyirira buya birengere bya unabira posto ara maro ya mekabiri gatatu iga nyone kera bare kwimbiji musikira shewa lakini yo wake ekura ndabora so mana tenga bajira ase United Opposition
nama na ukwana indo ju sena chikoreta na yunge Mount Kenya boni ge ya iratoka no mweshimiwa Rigathi Gachagua rendo tete kurende territory yae gekogera tache titugachete ne party yae iratoka rendo mweshimiwa Rigathi utete kurende territory yae montaye sona of course na kunyarikana lakini kulingana nini nyoroma eba pima ini eba pima ini okay jona wengi bani biare ngaiga ndindi nyore gare gotegerera ika abangu atenga soa bano gojene kiama kiama itabu na ande ekoroga nga chumoto ebintu wegabichiko bikongwake eigo ta kwegenwa ndo kumwegena yo ndo kumwasa wani ndo kumwegena okay bigatoare ni bikoro. Okay, thank you so much kurchise mecha pipeline tigandaira na yuga ka sesemo ya WhatsApp na ile ne bona se no more calls soko Bwakire Vincent no to kwa nere se mambia bona ngage kwa goki oyo mufatika usikorurwa karakini so sauti mobirango atitangale tiger wako ngage uligeretie a decision ya Ndindi Nyoro mono Vincent karongoligere ndojenga Ndindi Nyoro lende mbona no opposition ya so ye bado no aro opposition ngiwono gajabu kumeli ekogera bado no opposition yale no nyoguta Mount Kenya bono njendo jenga atakuwa timagoso dabuya timocholi na bwate ndamu mugete kusana bwate karanga ligete ngara bono nero takitanda katwara abantu abange kumese kwende sesemo ya Mount Kenya. Thank you so much mbiya mono sana my brother kase kerengere kiago se mambia bono oyo kwa nirigoro ye egento kulia tebire ngairaro chini nyanda mumtete bwate simye tumakonda komwarigania mugeni nera chese studio soko Bwakire Innocent ningoto kwa na nere se mambia bono oyo no mo Douglas nyambo korwa likuruma ikuruma mbiere ikurumero buya netwete mbura netegerete diratu matukabiriga igo chaerero telikorara isiko emente chikiro ya tekorara isiko na bego bimbuya akiriga kidwe intunaba tubugo kumisada dadi to ikeka etundu bali twabera bakarani bobe na intu twaye umura maje bugakia tigaduru birengera ligoro ya Ndindi Nyoro go so assembly ya United Opposition ono Ndindi Nyoro njira na mulirige likolangana nanje iga pimbiri ororire na ase konyale ta burayimbo yo kujimutwa ese nyita ata tukure na ikrogerigia ono join the winning team lakini ekera so irororo nurujeriga Gachagua yesterday ngote abarenge nga uyu no mukagerwa bwe abantu bali bali ne wheelbarrow aso muri mu Mount Kenya ina bagutwara ogoba igero mate Rigathi Gachagua na ata itatu alero bulitobwa ya se Mount Kenya no yo jurure Mount Kenya wona bagutwara ogoba lakini buno muchinga kejenda to kona usukango ja Korea la iziari na uno muntu maybe ora musupport egero United Opposition ye wini so that bineraje go sefugaje gero kiaye oyo Ndindi Nyoro. Asante sana kuri chinsemi chikuruma. Ndiyo mazama asante. Thank you so much. Biyabona kwegure ne chinguru chinyi chiamentiru Judith gago chagaiga ngonte byale go sene chinguru chinyi aroche go sene chingoro go senchiri chiaroche kera mu director ne bagenda te kumwariga ache ase set tigandara bwate yo mwali Ensoko Bwakire Bwakire Ensoko agikwa Bwakire igoro by the kabuto kangagi yale gabono liri igoro tata igore yabuto gete lakini yaro lende mbuyere bono te bwati boko ngono biyande Mr Mutuka na Bwakire ne baje ninje lero bateba ne liya bangina WCW Ndindi Nyoro nga kiomoroche ngochole kwarante bie bintu into perspective kwante bino sentina gotebe tinga kiomoroche Ndindi Nyoro nabwata na ide na agenda yebisete nabwata na ide na agenda yebisete tama itinga plan kia bwata lakini plan ya enere tofauti asenge njongo kwa naigo
Nindi nyoro ise kurigereria mara ange banyoro ni Naruto Kisiria mchinga kijige banya gukwana kwa Naruto Kisiri. Awote basogete kurwe serikali gitambe gia etire. Lakini kuna kukutana kwao na rais kila wakati Kisiri. Maneno ya Gachagua goze dorero manenga ngoja bale baumerana. Tokora gota mengo toro ke bale twara mna ke banyo na last ari go chigwa ko muri gwa ki oro chigori yani ninyora agateba ni ninyora ni kichana kianengo ngurigereri ngendete gutunza. Magana liga ya kwanete lirikale liri barenge solid liye government lakini ekana tukurigereri okay buna gwatebire nabwate ebirengere bya gwatebire nabwate gento kiebisetera lakini mwishimi wari gathe Gachagua igata getego tebanga nabatamu welcome igagotumeka amagani aliyo korora atali umuntu bwekene gose nenjireria rochenga Mount Kenya gabagwenete gukwana maega yaya yakora ne pati nyara tetenera kero kurigereri buya ndindi nyorongo tumekale kinjia fulani kero kurigereri ese piri ya eta yale ba usumuzu ado yo chete punge ndindi nyoroga ebete makusudi tachi wake kuleria ekagoro kia bantunga kuna kitu ndindi nyora kunayo na ndekera kwirena amajo dia bantunga ngana nyorte sabari ya gabula sabari ya gafura na kia koba ekere birie gocha bune yibo ente wake ruchigure sabari ya toka simo botanja buno buna wandu bakuri baranga ki ya yo muntu yo bono bumaene mboliga kiripungere bakwanete it was again tokenga 2 weeks ago nkorore kanale somewhere yobono erebwero kwebekaro matego mubera kinirende tigato sabe muki abwati mutendo yo central gaiga abwati ese kubwatia umulio ina bagotoboa asante nanu muntu muya ase siasa nanu muntu muya so konya se esa mangana yo mpangilio ya uchumi no muntu muya sana okay thank you so much mbuya mona sana asante sana Mr. Mutuka koruchise mechochia Juja asebirengere byago ntagete turagenda umutima ku musinini litumwaligania mugeni itu ase studio na boy gongoira nande nkwana nere togochiko batogokwana na boy gikiama gya DCP kiarorekanire getete kogenda busio kubiko mukataba ne kiama kya Wiper eliekera bachiko so asemesa yoko negotiate biribi batagete binyare kwa bigokorekana barorenga byakira subwa mutima itigaki uyo akire mono mugeni one mwamubekire tayare Ensoko Bwakire Bwakire buya kai goyo gare gora cheki usinonde Ensoko Bwakire Bwakire Ensoko TV Bwakire buya ningo to kwa nere simambia bona madam Mukeira ngayoberete Merete marani kero kumurigiro ndindi nyoro ngakyumuruche ndindi nyoro okay ichiabutoka nande rero na welcome nateba WhatsApp na muko ngakira ne audio ngo bwatande tigatoragenda umutima ku musini nekere chetire enusu maiga chinsa ibere twe yaligani elitonyara kwa batugo chaka kugamba no mugeni to ase emambia bono Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchureria 0788666662 ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera
nchekera na ibore twe unango tebiwa ndabona ibore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka godifero po ngoira samagoro wane kamenya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime y'omuroberio bw'Omwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime ya Ensoko TV oboroso bw'Omugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Ensoko TV twachire gutorigesa ku ky'Omugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'Omugusi bw'Igekirwe Omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeketi bya kwene kingangwe somi oregekoro ky'Omugusi wetero muroberio bw'Igekoro yaito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboiga bangi nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'Omugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Ensoko TV oboroso bw'Omugusi Yekoro yaito ime Ensoko Ensoko Yekoro yaito ime Ensoko Ensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Ensoko mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chinsa Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Mwanchu omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera seketa seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekibwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bw'Omocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Omugusi Omwanchwa omorigereria niga arwete ase ensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa ase ense ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo Omugusi tachiete gotegera rororo obero gotara ase ense nkima na rero tugotore ase ensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria ase Omugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria ase enchera ya bene korwa iga pipeline Omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino Omugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango eye ne Ensoko TV oboroso bw'Omugusi. Magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liya Gusii onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchureria bono na bokonyoribaga liya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liya kibusani turikere gose twakere simi gwitere namba yaito yobonchureria 0788666662 ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane
niga ng'aririe imena isiko ya gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wane kamenya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberio bw'Omwenori kirari tukule Jumatano chinsa 2 cha butuko imeya Ensoko TV oboroso bw'Omugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Ensoko TV twachire gutorigesa ko ky'Omugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bw'Omugusi boigekerwe Omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro ky'Omugusi wetero muroberio bw'igekoro yaito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanera okweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'Omugusi kerari tukoria la misi chinsa roime bya na Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'Omugusi Yekoro yaito imeya Ensoko Ensoko Yekoro yaito imeya Ensoko Ensoko ibyengia yagire ngumanga buna lero Ensoko eye Ensoko TV oboroso bw'Omugusi. Omwanchwa omorigereria chetire 39 maega ye chinsa 2 sema mbia bono iri nagote nga tokora kung'yasi nini torarigania omogeni acha se studio sema mbia bono kurende oikire ntatenda amanyanki anyorerwa akuru ku Madam Judith Bosire ngeke kwabokire madam nabokire bia nkaitera kwa mbandikire Judith Bosire next nindiririo konga ndio no nyori just amarita ku Judith kwambuka mukaya by the way I don't know seriously yarukuru anyway arubusiri n'Omugusi Judith mukaya ngakyoga ndata kuruditu atikanete gayo ndibiya pe bantu baliye ba kitutu chache no dimbiya bale bantu bane ba sense wodi mbiya bale iko kwa ba specific bali ba sense okay na itumbiya tolega iga asante ndoche Nairobi n'ubukendo boro embura gendete gutwa nero yatorete ire jam bagateba ng'etore linkorwere igoro nere kona ngona gosibiera okorore kona gosibiera rworo thank you so much biyamano sana kwigure no tole na Madam Judith mukaya gaiga asema biyabano tuchikoba tukurigereria aliare siasa na boigo na magendero na niga gochoba sense melia ya timati Jubilee Linda Mwananchi both okay mate mushimiwa Rigathi Gachagua otebire umuntu nde bwensyo tachete kabera namumanyite mutangania letire SMS ndindi nyoro agatebanga oyo no ekara ni wiribarale alafu kero kurigereri na inuenchere mura Jubilee na boigo Linda Mwananchi na bere gasie ngongo wake sana mura totebi to understand
Linda Mwananchi ne patira. Of course ne movement. A movement. Lakini mbaligeti ko yeliki ne party. Ekara go torigereria Linda Mwananchi, we are marketers. I don't know community asobone lakini gento chembundigeretie ninkelinga ki bono tutagete abantu batjake gusema bwate na inu chinkwana cyokoranga mwatwaliro bomo Jubilee na Linda Mwananchi mwachiramo barayibalimo bamerego cha Jubilee origereri maiga nkwaroche awalinda Mwananchi sifuna ka commit matiang nkwaroche meeting ya bete so to us ntorobomo ntubune vijana totomire sikoga igatorareta abantama actually Linda Mwananchi toroko beka abantamo kwanza but still not Jubilee stability kego chakabe party nturanyamwira ngankobere party yet Bwakire that one register of political parties ega changewa onyo kwaroche the other week mbachete but that one eyunkonye reserve for the kings to speak on that baruti bachiko babago kwana yu Omwanchwa murigeri ko igure sema mbia bono bunachakire atabaga siasa lituko elimo nigolingi bwekaine myaka 10 asema mbia bono natakanda arategerera murigeri nari gaiga utome recording yae nande narange sinchaye tomatika ndara ebeke mbe omanye koira nasole madam mutete tuchakira binche ndidi nyoro lero ngo chakira naye orange brengeli byao Soko TV ngoba kwani nga Bwakire nje ngo kwana ngoro kwa Peter Koru Nairobi chinsa moja Githurai 45 ngo kwana iga ndindi nyoro na to pimete style gete ndindi nyoro ngakiteya na kwana 2 term ose 1 term ndindi nyoro na butora nyore garense ya Ruto because oise korigereria ngakieria finance bill ya renge bono ya omongwano uri ne budget agacha gotobangitinga na onyo rechi sabari cha kafura but torende sana omongwano uri gatomire uri no moto mu Ruto otebi unga yanda rosia gachama kurunsari abantu bachikobagikana omugusibwe nspia sabeta enko basaba kaki tobege ntekemo erinde tonyoro burayo buya bumwako gocha egento kende gya kabere omugusie tako egusiringi 500 uchigo itomonto tako egusiringi 200 uchigo limyo monto piakwe kwegurabo abona atebalera ngura chakira ndindi nyoro nachete nande agakwana so highly gore movement ya Linda Mwananchi ndaka ba specific yumonta ko discuss too much nera ya agakwana agatebo monta ko gamba nera mono ono tutete mu director ito atubekire nkwana ya Rigathi Gachagua buna amo describe ti ndindi nyoro nenchirachete ase ogocha kwaya sensemo ya United Opposition orolekane koba muntoyo mo literature headline abande bamurigereti kurwa se binoculars ya umuntu bwa magendo abande bamurukire emol usi engukonere emol lakini nkora bateba ngarembeba kera mu director tagenda takoba kuyirigereria ngo batole tokoyenyora na namano tonyara ko batokoyigunga ninki Rigathi Gachagua kwante birengeli bya wasubwango ndindi nyoro ngakemurigereti to my side nchebuna junior nsaiga ndensa ngotebo maete to chachi egetabu from its cover na beko nyarekana no mwana uri ko wander around aira ne nyomba kera ira ne nyomba na bako manyunga ya yoyo gacha chibesa tagete yo na maria tagete but in real sense umonto yege ntata gete kurume yaye no buya bo mwana inchi nekere kurigere ndindi nyoro nonyo natebete the truth ngana ki konyora ba divorce na uda so ko fomu kiama kiaye njetindo chibobe bonde bwenzi baterende Rigathi Gachagua era na kwanta yaye and we accept speech yaye but inkoro chen and our ndindi nyore kera kwanete natebete ngango discuss yari na matiangi sana
nekero korra ko discuss na Matiang'i. That means Matiang'i nere na mwata advising anaki inchunaye na something to gocha ko negotiate rie table nkia yogo cha kotoretera ase umurengo ito Jubilee osenkyo gocha kotoretera to opposition because noroche abantu abangi ba formirie byama bono na ndindi nyoro nere na achete uno mwane prodigal sani osirire of which abange torachikora gochimotuga igata ndindi nyoro bweka we have other ndindi nyoro gochimotuga iga bagochigocha ekara bagochigocha etokocha kubatukuta that means baro rengana ki moina igo buyamboro abantu abambare focused gochenchiense yaito bono ndindi nyoro njetimuro chingambo bachete na chiabe molere na mbiyatigera abe mol lakini achega igatokoreki tubwaterane tonchore oburaiburese yaito Okay, ekera kwa murigereria nyenche kamene gwatebire kirachete nande mukoranga nkia korenta nande nabarabe no mwana momoima buna kwa mubekire boigo ochiro soire nyumba of late Mr. Gashagwa muraibwe kyamagia DCP otwalire lisoli yokomanya ebinte binge including bakabali yakoroka ngaba bunambaligerere tinonya bacha gukora ibintu bitabwenere twise kurigerera namukonera umujumbe ukuru kwa arama bw'Ensemo ya Nakuru West na namono ekero kumurigereri na association ya Dindi Otebire buna wateba nakwanete igoro ya Fred highly enchera engiya sana akabaga gukwanira ukire ne party yaye arama nere Otebiru gakobera the other side ngaki umurigerere tirigathe Gashagwa from where you sit no you inare united opposition. Rigati Gashagwa ndamuroko mwana olio narete ko ukwana kwa nofyo narete ko bayuka taikende yonsi ngo nyamora arense lakini nende noyo itongi turakora ndo gwitira still ndo tagete tochore umurai mutuga iga Gashagwa ere na nakuoga by the end of the day kara kwari kurigereri nekera kwante speech eringa ndindi nyora kwante ngekera kwante Matiang'i kwigwete nona abantu mbashangiriete sana that means umurai yoyo ito Fred Matiang'i wanchiru n'abantu abange Rigati Gashagwa ere no ari nere buna other key leaders ba oppositions nere kerare key leaders ere tigara nakuoga jenda tebenga opposition yebegite like for now enge bune strategy ayoga ntutona gokira bweka lakini ntu by the end of the day nandi kuira na kwatonyora turara turemese yemo nkwaro cheri Rigati Gashagwa the other strategy yoko na kuomanara kurutira na chinkwana a good strategy was a bad strategy because it's a good strategy because origeredinga the other week akaturama ekero nande last week okabarabara baramo baka Fred Matiang'i baramo bonsi batene inamo that means omuntu yo gange bune strategy nabon ogotwaro mochi o SSA ya monere ekona gokoga lakini kene ngeya gokora egokora turikoro mamuntu ero enya gokoga ababande tuana gosiarira ababande gwo bangana ki abantu abambaliamo barubagenda gukora kuikaraza abambaliamo lakini na ntuto genda to gukora kunya kuyemeri kunya goswa it's a good strategy ere Rigati Gashagwa tigoge yene sese to gwate gukuga tigera na gukuga yako na ndera na behind yakwanege tukirigia sense madam strategy na vera backfire kero gukwana igoma tamangana montana gote ya magana mabe na bo ikomo yo gogechu. In politics, it will change within a second, a fraction of a second. No matter what. Ngakiaro magana Rigati Gashagwa se umubunge Nakuru West. Asarama Rigati Gashagwa nanchete kotwaro bonyomba bwaya. Naswana nitarama. Narama nere nakwa nitaya ayaye. So ekerogo kerigereria tiragenda murimo no kwaro kwaro no Fred Matiang'i era kwanete general ekeranye kwanire tanyereta ta general nabo oguchagwo murai wetira 70 nabo kurigereria murai na nabo kurigereria omuntu ori ore gudini marketing so etokobeka buna Gashagwa ekera kwanete biaye okonogo koga kwaye njera bongo nyebeka still necessary kunya gukoga but everybody lichi attack echi bono chiabere chi kwenda ase ba sani ba Fred bali barange because ekera bachaka first they come for your friends and then finally they'll come for you okono tigato tebega nturuko kebeka ngari Rigati Gashagwa ngukogari ngoto seri ale guseki but still in politics ogo prepare for the worst so
buna intukoro Jubilee we are prepared for Rigathi Gachagua ntumu manyete erengo kogare but by the end of the day kere gucho guiko nyara at the table ngana into omurayo ito still Jubilee na botorimento ta omurayo ito no akarara e ballot paper Rigathi Gachagua na erengo kwa nara yaye lakini tara kwa nangango chiare paper kwa manyi ure kago tangango chiare ko president o chakire chinkwana na ekiama kia Wiper Party lakini kero kuira na Wiper iga kwanete iga agateba nche ninde ready ko supporting Matiang'i because I know abantu buna banche take I think orige speech eri Wiper nini akwante Kalonzo na tebetenga na aroche the people abantu monto baligerete no ene na trusted strategy che monto kurukumati Matiang'i igo that means oyo na era aitereta soyo oyache koleto uchumbo yasemo bambi nengo barorore ai in 1 week from now okobabu amo nigintu kiamana of course buno goteba lakini manda muise kuligere libagoteba ukora gigutara kiekuna kuranse na andike kuna kurangeli bichuchu bya inengoko lakini ndio ekero okorbono kuligereria egere kole statement ekero kuligereria of late na ikibona gintu kiarorekanire kire in public domain DCP ero etete gukora chinkwana kiri structured na Wiper tigabone chitogote bachibo sani apart from ibimote abebyama byonsi pimbiroro barombata tikutwale agreement yabo wono mate disciplinary igata kitagutwara mulima what as for me bune politician ige ntondo disciplinary ata kitagutwara mulima atware strategy na Wiper mutengana ki njabona ogabu koro kwerende mate tindigo chikokora ko slot umuntu ego chikobabu na marginalized lakini Gachagua ekero ko murigereri in the real sense tari ara against Matiang'i tari against it is only that people mubwate the different view tari batu tubwate siasa na bekoligereri mubwate view na abantu abamba itaine I'm telling you the truth nga Gachagua iganjete Matiang'i Gachagua garo kona komeki uda erigereri nganaki muntu yo tari guchiko support Matiang'i omuntu yo itata ketakolega ta guchiko support bandaba opposition imbago chiko bam but in real sense in the next 3 months to 4 months coming ngochioro koranga a fraction of a second igento kego change and then oyo ndekago teba buyanga Gachagua kago chikukwana gwekanga na nitosha Matiang'i tosha because in opposition ebago chikocha go slot omuntu oyo okay Wachumuligereri kwegure oyu Madam Judith unaberega gukwana asemambia bono kera togenda takabatukuligereri ntete tore gwinkwana iyo mwishimiwa Rigathi Gachagua kurwa sensemeli yakabere studio egera tugunga ningi kilia betega gukwana igoro ya ndindi nyoro ntogenda takabatukuligereri binge na bayigo murayi bwensenera na kwanirete igoro yaba Kenya bagenda takaba mu emeroberio ya sha abande mbali batana ko babakweli kimonchumuligereri egera togenda takabatukuligereri ebinge biri bigenda ta siasa na magendero asiasa na roro sector ya wachenu murayi bwensa gwikira boniga chinyagitali ni chinyinge sana chili kiri asomuroberio sha magendero na mayali ense ya Kenya murayi bwensa nabwate igoro gendo igoro nga health summit na namona akabaga kwa na mange kero mo director itagenda tekobaka kubike nkwane yu tigandara mu igoro naira ngakia chira yakogera na aramororira andante binga kia Bwakire soko Bwakire hello okay lero tucho tokolega snere sana tiadra igwe gwadeyu see now what is happening in the Luo nation. You know, William Ruto, he had been overrated. Even me, I had overrated him. Actually, the guy is quite useless in matters politics. He knows nothing. He has no idea who the Luo nation is. These are hardened political maneuverers. You cannot force them to a situation. You can only persuade the Luo nation. Granted, kwa kukula vitabu, wamekula vitabu sawa sawa. These Luo guys are sharp. Na hii maneno ya samaki pia nimesikia inachanua ubongo. Is a community that has made serious change in this country. Is a community you don't push around. You just persuade them. Waongeleshe, uotoke uende. So William Ruto has just realized ya kwamba hii watu ya Luo nation sio watu ya kuuzwa wholesale. You know, he bought ODM
That is Wanga and Oburu Odinga. And he thought that he has bought the Luo nation as well. Sasa when he heard akina Sifuna na Babu wanaenda huko, akapatiwa intelligence ya kwamba they are waiting for them in thousands. He couldn't stomach it. Na mimi nimewaambia kila mtu wako kwa United Opposition, tuende kazi. Tuende kazi. And this journey is not for lazy people. It's not for the faint-hearted. Najua iko watu wanasema Rigiji ako na watu wengi atafunja hii United Opposition. Let me tell you, William Ruto, if you don't know, and you must know today, the most committed man in the identification of a single presidential candidate in Rigathi Gachagua. And he is not just committed because he has a beef with you. No. It's because he's a patriot and he wants the best for this country. It is because he is also very experienced in formations of government. I have been involved in every succession since 1992. I was in the succession that moved Kenya from single-party state to multi-party democracy. I was right in the center, 2002. I was in the succession ya Kibaki in 2013. I was in the Uhuru Kenyatta succession. It's called Kenyatta 2 in 2022. In all instances, I'm always in the winning team. I have every intention and plan to be the part of the winning team. The best way to win this election, the most definite, what I hear is called sure bet, is one single presidential banker. I'm committed. And myself and my people will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate. After the identification of that candidate, if it is me, I will lead that campaign to the end. If it is not me, it's somebody else, I'll be the director of the presidential campaign. Na huyu Ruto ananijua. Si ati anijui. Anajifanya ajui lakini ananijua. We are going to work on this thing and it will succeed. Wachumbuligili tuire dire rata tense rare kidede yakwa de igure Judith yakubulinga kwa igure red Judith watera wano wategereire from the horse's mouth. Gachagua atari we yakira gwike gikuba. If it is him, he will lead this. If it is somebody else, he will be again who campaign for that person. Igoro chento eta in opposition. Is there anywhere kwa igure fight to bwata? Fight teyo. Lichi warwete straightforward nga onye nere na babantu opposition ni erekemo. Abantu muinoge nga weka kwa ibote banganaki. Ababa Ruto okagerete nganaki. Our president akagerete nga muina aba itaine. But Gachagua in really sense he is on the winning team. Methungo igotega goteba igoro ya Ndindi Nyoro. Yes. Metu na Ndindi Nyoro those are the fight of the brothers. Me njetingo so wana na fight of the two brothers. So na yes. And Gachagua they are the brothers na Ndindi Nyoro. Abuna abana abamo bakurwa na by the end of the day mabingo chabali bo ngino yomo. Mbingo chigoswana. Waira baswaso bwamo. Nesenge njache to ne party yae anga ache taso yare ebata geta join DCP. But itajokoretiki ta join it. Okay. Igache tenere ne bargaining tool yanga na inche na achire ga nege kabukiane. Mutini gota goswage kabukiane ni mweka. Okay. Abana abana abamo. Okay, mwanchumuligili kwa igure oyinere Judith tokadete gukora rere sema bia bono tagete mu director ito na dara tobikire nkwana yo mweshimiwa Babu Owino nera betega kwana litukuligoro ora igunga ningi kili babetere baro bago kwana litukuligoro kera bachete ase semelia DCI batakire ko iru mungwana yo moro kurende bakanyoranga
DCI yabetege kumurangiri kubwatikana chibura buru chiaba chinsemo chiri chia Homa Bay. Judith na bako enda na kontebe kwera na igule kende gia siasa kontebe. Have you listened? Kwa igule. And the ganda igwe kinga kia kontebe. Went to Migori, nobody was hurt, nobody was killed. Right now, Luos are being incited against Luos. When you go to Central, Kikuyus are being incited against Kikuyus to kill each other just because of this politics. Kenyans, you've been voting for these leaders every election period cycle, but they don't bring changes. There is no change that they brought to you. They promised you jobs. There are no jobs that you're having. That goon in Homa Bay who was so vicious to attack us, which job do you have? Then we were expected just to sit and watch these goons attacking us. Something which is very, very unique is that as we were being attacked by these goons, whom we later overpowered and got to town, and they said we would never step in Homa Bay town, we went and we saw the freedom, a sign of relief that the great people of Homa Bay enjoyed when they saw us. They happy. Kwa igule wono tikatoreira na sechi buraburu chiri chabete ensema ya Homa Bay. Paka boni go ise kuligelia sechi gazeti na igora gazeti ya The Standard ya bwate headline nyingi sana. Yale gotebanga Nyasaye konyense ya Kenya. Rero nigo bago kwanera igoro yo gotebanga ndio muraibwense arakora nene bibage bigendete ko babikobe yase mikutano ya Linda Mwananchi. Kwana attend by the way mikutano ino ya Linda Mwananchi bandi wago niese kwachire sana sana nga kia situation yako ba baka yende neri yaringi ya Kiumbu oh Kiumbu you were there okay so again tonda kwanere neke keri pabo wino ko igwa kwananga abantu twanchire ko kwetani wabana aba ntwana gutwara gusi segi intu gusi intu na leluo Nyanza etogo sabane abagotoretere bara tuwa bae bituma batiboni gatwarete rutotete gwetana intu na abantu aba the neighbors bone kero egento no inchenda akwanere anene buno murayo ndi turakore egenteke kyo goitana omuntu tutagwanje uri ogochiko koire chibese kali chibese ira na nyomba mwao because amanyinga yaitegete tari amanyinga yaitegete ye tribe ngao amanyinga yaitegete Homa Bay na abana bo Homa Bay ekero bagoitana iga igoro che mutu wanki batagete gotwa ebatagete gotomeke tokoreki tutware division ye chikura nchege ntonda ya tebetinte tukwe kwanira nene mono because ekenege tokeranda investigations kegendrete ekero kegendrete ekero gukirigereria abarai baito bari barige bachorire tiga batige gwetania abantu baito otebekane Linda Mwananchi ekero moko genda na inu mugate abamura baino ntuka ibado che twa clear your way bona ekero mwachire kurwani we moko koraiga mako ebuku moko imukiko bako ntebi tuachire kurwani egazeti togo twara kabako tumago kore kwenda tu event ngibo wente ko twara kabako we have to have something kwaro cho musigali oliege ntabwa tite toko kwana mono utete contempt nkwane story too much on of which ndate tukonye kwane that much omusigali oliege rali ngega ali mutugali ne bunduki naroche kanete ne bunduki ekerali nge ne bunduki inki mu expected ya bwana tako twara kolendera the bosses ba ekorman inki abwana ta are license digotara nakyo tari bunduki igari gotara iganga yagwa kachingo bigagwa kane chingo binga hey good guns come along no nere gari nge go defend okay nende ne ancheire to ekero kwa beira attacked you defend yourself okay that is why kwaro chibamo kwa bete ko chimoto tindo chinga there's a way ndage kwanere kebenga naki egentonje monongo ndage kwanere abantu baito tigakoe gweri bogo chikorwa ni mwana omino oyo mwana omino maminero utagete but ya yo okoete no buna chikura chiko era kwa oboliro mute simyochire era naende gako babube na bagotoka gakaranga okay so naki kindo chenga it is not going to be good gunism ya ichoire
Chomoligereri kwa igure yo nere Judith gagonta binande chinga kichindo ikire na inchora mbuli ngayenki kilikwaro chabu goletia sema mbia bona na inchina akubulira umwanchu muligereri asebinte byo stogende teko batokoligereria ne mono engana mbegeta sobosibwa gonelia ya ndindi nyoro nindoche buna mugende teko tomachi SMS chino go challenge project iga screen yaito elinyara ko bango gisoma kulende namba ito studio gere 0788666663 elitunyara ko batoko kwana naye ho gwa kesi minindo mugende teko waka nabo gwaka go chaga ige elitunyara ko batokoligereria torenga kitoko batoko genda busikulende egarato bendete ko batokuyarigani uise kuligereria enkwani yechiburaburu Judith yaletire paka umurai green movement Mheshimiwa David Maraga na era nabeteka kuru statement yesterday igoro yarengetio asama unchureri yari bente ko bagakorwa asensemo yege koski abanyanyimbo na nemo nakabaga gukwanera okomate y'umurai bwense na koira matuka 5 na 2 osokyo robote tu akoete nyetogo soki jibwe ko manyane nindo soki tindo chingambo be Mr. Maraga kwanete he talked from the view yerichiko kero kuri Mr. Maraga maito no muntu umaite richiko na kero reku from the aserichiko o wanda gotena richiko tigo morai bwense akwanere guni simwe yegendrete na akwanete the other day e clip onye kero na akwanete the other day kakoteba nguni simwere but itwanyere rege kogendra kuirana na bantaba very close nere wone kerako na kuentertain are they flower girls or flower boys baye bakwenda ko represent gose igata getegoto tebinga ntobwa timwelekeo abananchi igakuru abananchi baire chukumu to their own hands n'abananchi bakonyera nkaitoro chibunense yaito konye komo tebya omoira 7 days ndo chimbobe tigato report ya Maraga knows when ne Maraga kako koga kuru report nagashagwa mwinango totebya linki kegendrete that means Minister of Interior of failed because ento atwa basigari nkoro cyo musigari ya monasirete ekero musigari yo masirete igo security yakorek ya iranirense musigari yo ya saru etoroje ya iranirense it is very bad na nese amate ya enera nere na security kurno nese nkaya no monto omwana oito umugusi ko sauti mugirango oyo sirete wane kero kurigereriga amate yaye oyo garu etenyomba mwaye kogenda korendaki korenda abananchi oiranire bonoki ne sanduki so that means Ministry of Interior ebwenta ko restructure itself erinda totebingana ki what you fail etikatiga iga ngota identify tenga gunsi ejimba mbarochi kumapema okay Machumuligeria semambia bano na batogenda tekona batokuru kwanenye ncheka mine yuntete turaigwe nkwana yo Mheshimiwa David Maraga na betaka gukwana rigoro kerabe kataka kumute murai bwense Dr. William Ruta motebetinga onyoroboti rutokorobeka isikolia sansa asegeka kiamatuka 5 abere alibosio nchenkwe soki ndoroboti runyale ko bankorobeka David Maraga taliritangane na ruto no recommendation ya lenge so serious which is murai umukoro Uhuru Kenyatta akamotebya bunge yebunere igatebwa ati umubaruri obwenete nemona agenda parity 2/3 iliganiri na ndana nemona alko bagakoligereria umubaro yubwa baswati na abasacha akamotebya bunogendo bocholi nabono iga otebire ngo Charles kono robot yuru 7 days to come onandi kwa nebirengel byao tiatora igwa robot yuru mwanchumulira. I had the privilege, as you recall, of leading the National Task Force on Police Reforms, a comprehensive report of which we submitted to you on 16th November 2023. As you are aware, among the recommendations we made in that report is one requiring you to take appropriate action to restore the independence of the National Police Service and end systemic police brutality and impunity. For now, nearly 3 years, you have failed to implement the said recommendation and restore the independence of the National Police Service. In the circumstances, in view of the fact that the report was secured at public expense and in line with Article 35 of the Constitution, I demand that you immediately release and publish the complete and unedited task force report
within 7 days, failing which I will release it myself to the public so that the Kenyan people will know why the police are only serving one person in the country. Wanchumuligeli ekara chitri chitaki 10 maiga ye chinsa satese mambia bono inere kwa nate toigwe yo mwishimiwa David Maraga na berega go kwanera igoro yo gochikoba kago sokero boti urwonye umuraibu stali chikoba kago soke kolende muraibu sekara ndate ko tebigo gaboniga muna bono iga gusi muliga bago teba muraibu soberi ga kuba accuse muri con agenda. You are selling names, tags ogonyoro monta kwenda onyangusi atara kwana kende ncheninde no mwishimiwa Fred Matiang'i at any given time ndika abantu baitu baratige yes no le nere lakini ukoni agenda yao ekero our president ya so tegeti igachete naki hustler nation bona tukigo togocha na one time. What is wrong? Erega achete na hustler. What has he benefited for the hustler nation? Akubuli what next? Erega achete na hustler ta achete na next agenda je wata gitego tuara agenda cheto ntuna into tuachire na one time. It's one time togoteba nagusi ekera mogo tara ese binyoro otarakora nchinondi no mwishimiwa Fred ekero kwa no mwishimiwa Fred na keruchingo bibuya that means ebata gito mwana obo edere agenda tari agenda agenda ya itungana ki no tore na Fred Matiang'i tokoreta ki obomo na ende koreta ki ebintu na intu bikoreki biche seito obora itotagete na intu ekero tokuri yobora yobo once watebire na yenga na ore no omweshimiwa Matiang'i abantu bagokoreki bagotend basasoka naye ko listen. Okay, yeah, tigadara ligilio ya muri kile message gali ataba morning Ensoko TV. Strategically Ndindi is looking forward to form a coalition with Matiang'i while Gachagua is working with the elite to unite Kikuyus to DCP. Na boigo tigadara gendere message ya because igali ndoche asinale ntaliko ya robia asagote but to form a coalition with Matiang'i while Gachagua is working hard to unite Kikuyus to DCP and back Kalonzo for presidents. I've heard Mheshimiwa saying that Gachagua anabweka to hope nothing from Gachagua should be taken by chance. Gachagua appealed for political survival. Anything can happen in party formations. Didi doesn't want to associate with Gachagua because Gachagua ni munyama oyakoruku ridix agotebanga nako igotebanga Gachagua tali gukwana tu Gachagua speaks nakabwate sababu asago gotebaga igose ko bagokorigeli Madam Judith enduguri atebanga liolie kwamba karora Didi na barabera running mate ya Fred ticket ina bera bani popular nagotebiga amamia person yiga I will not talk on behalf of our party. And yet ntorai kirase tulikuwa ne Patrick nibirengere bya Ridix yotebirenga ki rebuna rigeretie Ndindi is coming okori mirimo na Matiang'i alafu umanyira goteba Gachagua erega gendete kurinda chikura cyaba igisako cy'abayikoyo kiba asubwamo akiri asumwe shimigwa Kalonzo tigankwa nerega not to tend to be bad or not to tend to be saying rude. Yeah. You want to sit on the fence? Yes. Okay. Omwanchwa muligereria semba mbia bodo na koigure tigandara ligereria yende nerega igankonyara ndekoba koya mu director ito ayebeka sembeo tonyara koba tuko ligereria namba ito studio gere 0788666663 asogwa kesi myoru birengerera byago tonyara koba tuko ligereria nga ninki kelia okoba kogo kwanera asemba mbia bono kubwatekana na biri bigendete asensemo ya siasa sense ya Kenya kero litukolie igoro muraibu ensenera nabetega kwanera mangana alia yo obochenu kurunga health summit na nemona kabaga kwanera ebitambukiro biri serikali ya yabekira sobwamo na koranga Kenya rakobage kogenda busyo elie nyara kobage kogenda na koranga ibintu byabweneire asenchira eliere ndonge tiga teka tumu director ito nabwo atenkwana y'umura ibwensa atebetenga aba bakongamireria itanga nabarugete ababumbafu bantu batabwa tibumanyi mateli to bumbafu nili umuntu tabwa tibumanyi aba nabantu batana gotema kende gions gokora bamanyenga kibintu bigokorekana tiga ndara igumu director ito senkwane inaibwate egarata tegerese mambia bono about SHA not working in political podia are people who have never registered for SHA. They have never been to hospital. They do not know what CHPs know. They do not know what doctors know. They do not know what facilities know. They are just talking because they are chasing political nonsense. And we want to tell them, we will answer you.
And we will answer you many times. And we will tell you until you understand that SHA is working. Ama namna gani? Wale wa jamaa tutawapasha bana. Unajua uongo na ujinga hubamba mafala. Ama si ndio? Yes. Nirudie. Nimesema uongo na ujinga hubamba mafala. Judi thingie kwa tete kwa wateka tikakwa teke bo. Obolimo no boliri di goboko go kia bantu batabuga tiubo manyi. I don't have that capability yoko ira ni omoraiwense. Because nero gendete for the remaining months. Entete nkwane riga. We say asomono bwe kimombo nga of late the truth and the lies they work together. You can't know who is saying the truth. They are in the same uniform. Chianga basona chibweka ine chubo limo no. Let me complete it. And they are twins. Kai. You can't tell who is who when you meet them together. Omora iwense obokora bwa yene kene mturiko manyankere kya kwanite kene nkere kya kwanto bokora. Of which onyendiri ale gwancha aruwe namba ya yesimi announce in public. Akeruchi simi na ndari si personally bwe ko monyene tigati ebide byakoleteru otebigo. Atebigo the testimonies kyesha takonyara gutwara mike agutena gutukwanira. Takonyara gutwara mike agutena gutukwanira. Wose no nayo moralia go out there. Oboro limboro byo. Go abantu go out there okore investigation about SHA. Abantu baito toira ne the first thing. Ebekera barenge under NHIF under the other regime. Ebare gwakana bachakirete 300 bare gwakana 300. Bagachaka gwakana 500. Uru akarola out ekaba 500. Egente kekiere gwakana monthly, yeah? Boniga the other regime na boniga bagwakana once a year. Onyekeri omwana inchi oli bale gototebi hasla tare konyara gwakana mantirieri nka yo mwana inchi oboniga kurusia kana once a year. Onye no bosimbo yako linyomba. Okay. And another thing tena kora tate gotebi okay. Another thing. Ntu abwate omongina bwo mora ibwense igatoroleta uti ekekiale ngedini Linda Mama. Linda Mama omuntu gale ko ndo register liliago chake kliniki kagokora konyoro mwana. There are so many mothers out there bakurwe testimony personally I can give a testimony puna kwanyoro mwana kwa webeshen kwa wegitamba omwana omuntu ogupake pambas. There is no coin ale wakana boni gato tebetinga lili kiale wakana 2500. Who told him this thing at wakana 2500? 2500 na chumo ntare ko ireru CS or one and webeshen webinte boniga aba ibuli abange nkyo konyorero gende even Mama Lucy gaiga abantu abange bari konyora abana basiekere nyagitari nga basinye ko raise the bill. Nilibuli gendete kubulia sema mbya bana wate batokumire ndi mura ibwense kwira ndi watebire nga narure chibulire direct aigole simi lakini ibente kwigura go kwana tabango boli mu boko gokya bantaba liri batabuga tibumanyi of which nero kwa sena ko gokya bantaba Soko Bwakire. Hello Kai aiwaja. Okay, nabagwa kanande tukwane. Tagete darali message nere yachicha ntagete kuligereria Soko Bwakire kindly ask Madam Lydia to speak about the strategy that has been laid by Matiang'i. On my opinion, Madam Judith, I don't know why I strongly feel that our own Matiang'i seems to be a bit dormant and slow. It doesn't come out aggressively. Who is he surrounded with? Leave alone who he supports. That one is obvious. I'm talking about support from other regions of the nation. I thought by now he should be more vocal than any other leader. I mean, he should be
countering the incumbent president in every event. In fact, atakeire kororekana kago samusa umuraibwese William Ruto, and again the diplomacy that is trying to apply can't work in Kenya politics at all. Siasa ya Kenya is full of blame game, propaganda, and sometimes even deceit. Believe me you, lakini tatamatiange agochoba. Mimi nimeogopa. Eric Makuorokuru wa Nyabiosgesima, Ward Nyamira County. Thank you so much, Mr. Eric nikumete. Message na Madam Judith Elieta tualiru Lydia. Tilwa sakobe big deal. Lydia I didn't what issue. But this also diplomacy. Ogochoba. Oko ekero kurigereria morayo to matiangi. Actually personally I can say morayo to matiangi tari politician. Tari politician. You can't expect him on to tari politician ajake gukurama, ajake kogotebiga. No. A strategy igari good in managing. And the boni gase asebora iweto boni gato takire to tagete montora good manager. Ekero kurigereria even an organization a manager tari ero and outside there igari ko batebi. Na bwate chimbande igachire marketing department neroro e resource njiro chiko correct chire korunse gaiga. That means abantu abekero oyeri kya gotebangana ki mbaro chimaje ngosenga ningi chimbande chije ngi chiko correct. Bagusi yateba. Abagusi. Yes. We are not only kisisi ana matiani. Nkwaro chegoro narenge meeting igaiga limuru. Ekere yarenge n'abantu ba kwere. Nkwaro chabantu bane ngoro. Did you see aspirants to what from? Maybe there could be some truth. Energy levels. Energy levels matiangi tu amoretete achego to manage. Actually matiangi matatache to sabira. Matiangi garete tu acheko manage. We only have him to morigeriki chikura. Kegusiwa tabanga siasa neta etosanga ngarasidi ni Judith. Ego sanga ngarobo batagete koru ase matiangi no montore well composed, well reserved. Okay. Ndoko mo change. Tigada igwe yesoko Bwakire. Bwakire Ensoko. Da ndega igwe irane mutuka. Na ile innocent asinge njia mangana abantu baminto akwana. Matiangi omanyetege ntonje gukumya abantu baminto na bagusi baminto. Kiasa tera achaka. Kai, ndio cha kuchaka. Na matiangi ogendre ngora. Yego ere tutwanze kugura butambo tabe ninjiri ruta weta na president yete weta na kusali chibasi chaba Kenya. Kiasa tera achaka. Uno matiangi tara agenda ngora tigaba ire ngora matiangi ne na endeze kurobi ninjiri ya ngora tiga endere gukora. Ndi siasa cha kuchaka. Sebirengera byao. President yete gutora amawazi yako erekera ku afwana na bantu ba na ba chifala umete president yabaire kuna gutusi kirenga kyakora amaba na inchi bali bako mwachikura ne binte binga bya ukwana innocent musaba dio wote yasana na gajide na asala na intubono tugucha enjereria achete. Okay. Okay. So tiganera time bula achete na aso na tiga time aba waje na achete na bili bago chenero kili bago chikubeka semeza baadaye tigarete tengere asoire. Okay. Ntato debe tikulita na ngia chokora onya to tebu na bajo to korre ga to moito na ngura. Okay. Thegigi aratolere bugwado yokurwa sekese meya juja agatebaga madamu gukwira delibia tigandara iguyo nere ngakia gateba sema bia bana Ensoko Bwakire. Bwakire Ensoko. Ningo to kwa nere sema bia bana. Ogo kwa nere kimara kuru kitengera. Kitengela ngakia abantu babukira. Abantu babukire bia. Iwono na igure mbia mugamba gawe. Lakini rende matiangi abantu oba musipati te musipati gachutiga. Patare matiangi abantu baitontuiranete insa bagusi baminto mugoje buna sifuna kumyoka marani gari tigango bateme kumyoka tu umarufu ya sifunira nesi matiangi. Okay. Igento ya kabere uruta konya kuturama intuna abantu abachinga bali bagwamerelio moroberio shanga tuli okore mirimo nande mbali likino no sha tiri gokora nje personal inda sinda jestete na bokwenda kwa te go patient ubwakana usi watu kwa treat kwa bate una gendo kura mariogo alafu ikintu gya kabere my daddy abwate prostate cancer
ekera kwenda nyagitari most of the time omari ogo tukugura kwenda nyagitari gwate gukoro nyagitari ni 3,000 ukurwa gwate kuna mari ogo kugura isha kiebona gote gukora okay matianyo mintu tigaenderere igo no turamara kintebe abuchimba chia chitare mono okay chimbande kwegule tigambwa teyo mweli bona soko Bwakire naketsa ko Bwakire ya Bwakire bya ningo to kwa nere kwa na samu rumenda mungu kurenderete nago tebie muswati oyiga matiangi ni kiongozi ali ntumaite bonande tali politician oti site matenya bwatale omongora mono ni campaign ya bune mwara agenda bukulia campaign ya tibwati mungu so bantu mbaliyo chabange rona sikuna bantu bagotoka bamuitabete matiangi ngo mbara bwate bali mutwari bara baguji ba mu advice ni secretary tiata bwati serious ono ne kara gotwara ni mai kia gukwana kara so tetigacha ngamukegere to no to chwa ke kura tolemete. Okay, thank you so much madam Kwegule talinche nale goteba iga ndokere na inyoire ekero omurai bwensa totebeti arenge is justifying himself ngango korale gasi ekero nonye nayora ase ogokora gasi should you justify yourself go sitige gasi iri egokwana ndete nkobole ndiro ngete ndiro batebu ngarete mirimo yawe kero ukikuriye mirimo bate yabantu inche CV yane nasomete ngakaiga ngakora perhaps that is what he's trying to do, but you should not be justifying yourself as the Linda mama ngokora yarenge there is no day ikwe gotoru gago tena chigari goronga Linda mama nini president yaito kesatwa abete elected 24/7 nechigari gorale 24/7 neli konda bwate okay bone kininki itigangira ne byo yote banga matiangi ya changamuke Matiangi no opposition yale Linda Mwananchi no opposition ya kartaki ere Linda Mwananchi kwende opposition ntoraso kyo monto gochikokoraki okochiko be flag bearer Matiangi ngo unyakoriya richi ya ngora igakona goita une nyongora ngora tari kwayira siasa teracha komete that much omonto yetu amoelected agachaka siasa from day one because he was good marketer. Murai gwense I'm sorry kwanera igo. Murai gwense to amachorete he's a good marketer. I can say that he needs to be employed with insurance. He is a good marketer. Yes, he's a good marketing team. Either in charge of marketing, he can secure very many opportunities for that organization. But we never knew that it went to collect a manager. Ere gari chigari gorogoto prove ringa rero ego bine ga sene korosiku rero gento getenki ga sene korosiku no okay ati ga ndeta kwa ngora na intu chimbande chiaye tadi etokirete chimbande chiaye ekero bagoteba sifuna chimbande chiaye sifuna nero no ara oyo mobo yes wancho muligeli tigandara tegere kwana mo ndaika to director na ibwate ya umweshimiwa Esther Pasari Street kuligoro ekera barenga so musangere kano yo health summit andamano munyagitali bw'inyagitali ya Karen Hospital gikonyo mbatu walete chinga kichinkongu ekera ko bakago kwanera igoro yo muruberio yo o sha director gonte itarayikera chialenge rough moments the worst moments muraibwensa karolekana kubiriro kwa goteba nga eganga inereri ngoteba ringe igoro yo gwakanu chinyagitali buna chigwakanu Dr. Gikonyo tali mutangani no mwinyorete uraberega kurwaria aba raya aimense ya Kenya na Kenya bwatelieta nyagitali ya Karen Hospital ya Lenkoro asenkwane y'Omwanchwa omorigereria sema mbia bono kera togenda kubwata chisimiti gambwate yo mweli angeibere tokole madam ndoche wacha ko kiribirira gaiga lakini watebire ka siasa deraja kadi boje monte kiyo cha kuchaka ndocho ntebe ama we likely to see siasa geo chiko chaka ama ene tiga kuligerera inde mesi mekora but Matiangi nere ni gale mulito mono mbiya mono gosoma kwa konyire ko soma gurugabu kurugabu nabonaro lya goteba oyo akurugunga okay sam kurwe endate ntwa kwana nere buna kwigura gukwana ase message yu na nere alikire soko Bwakire gegwa bugire Mbo mkieta buya no ningo ya to kwanere mo wana wehera demo kudina macha pipeline mi yenane wewe buya da tembure tuete wayaja tu bona mambi ya do na mpaka nyane dozi kwa na jikambi wa inche bona bunande maye kimuru munda timanyeti Judith yonte binge mbura ya tule lakini nabona anchira ne bona ya tule
Judith okay karibu birengeli byao ebire byenga sana wana wani kutotama na matiangi aresiro oshu areki ina tariko changamuka iyo batake takure wana matiangi na suna ekewerne kemo matiangi tari mwana siasa ya suna no mundo siasa mai tanga pore akope mufikisa mbali okay so wana matiangi nya kwa jaba ari ni bagiri 90% ari buya okay Kiweke ke campaign ede ale percentage era ende 101%. Igule 101 aya asante. Wami ngoja kuchiwa ngani ko kumurama gana mwage sapo aja so tari mwage sapo tika kwana ake sapo. Ai tika kwada do yobwa mwali bano. Soko Bwakire. Bwakire via innocent. Ningo goto kwada era bono bambi. Oyo naftari kiwaga ndiko rulioma. Ngagiriyo mabantu babogire. Ndoje ngababugire natubwate makweli make abantu banyasaye mbarondo ja abande batigarete Judith okumanyire Judith na omuro janguru seita sinje ngo jako mupingo manyete kwana ngoro mwamiririyo Judith ko ja kwande meme kong thank you na yembia mono baba so weso kia koromukia bono innocent digante veiga esilago ni yaito one time iye gokore mirimo achenderia omonene bwensa konya kuburia ya matiangi na intwe no morembe bono amangana bago denga matiangi are ngora nkengo nyebwekanie kera abantu bakogende amamererania marathon Wone keromo ko enda marathon igo kwanza ne chimbiro goso kwanza ngora igo matiangi mbu yare tigagende ngora nyo ene keroko unyi turi kugerera bisimba igo ko genda ngora mwato mesese ime mugonya gwoncho kanensemo okay igo nyasaye ndutiga tumusabire nyasaye tutikonya kumuruzia makosa tumusabire nyasaye ende mutu is a manager is not a politician okay thank you so much biyamano kuruchisa mecharo asante sana mbiyamano omwana mito kuruchisa mecharo mbiyamano sana naftal egati ya mashabiki letu tigankolere message yo mwali ntagete bono eye nyesome madam Judith message nerega iga egoteba Matiang'i is a diplomatic leader only that he needs strong people from behind, not the likes of Onyango, Judith and the Kebagendi. Must also look for good manifesto and move with it. And also marketing him on TV like Judith must be full of ideas, not what they do to Kenyans. Because what I'm hearing from Judith is not politics, but advice to William Ruto. To remind you that presidential campaign is already started. Let each candidate come out and let us see what they want to do for us. It is good no to announce it mbiya innocent na kiwata bakro oh yago Redix Redix mbiya mano erieterio ndire nusu wake tigango tebiga Redix Matiang'i na bwate chimbande chiaye and we are among of them ekera togo teba ngantu tagitobora yobo ndurgo teba one time yoka egentege tangani tutete go teba nganaki egenteke kwanza shaye ekera ko bo murai tali ogenda on TV or announce everything binto bide in the ground bitaije akira bakenya batete kumanya because chire chine chigo propel yo chiko choro chire chitokoro na intunganaki nto chikoretaki job opportunities near to the people and that is what our president is saying. You talk about our president. When I mean our president, I mean Matiang'i, friend Matiang'i. I don't mean President Ruto. I don't mean president. I mean our flag bearer. Tigantu mekeriyeterio. Our flag bearer agote bangana ki tigato create jobs opportunity near to the people. Taringa toru ugari the other day sifuna nakwa nataka bataiboronge ngana ki engoko yabaru yatelo chikodina the 12th floor. Na nje buno mogusi onya ne mogetie loninga chikwaga cha seitonka nkingo imokeri ngo na cheru naende on my pay slip njikwaga cheru nyomba ningo china kamenye nyombe yo tigatokore bano turakora kwangibera chinsa
Lero tiga tuachete chiere igo sejono je chia minyokiro mo director atari kongari baga teto aku kwa eli kwa nyoru na yazidi. Yangira nentebe igo. Abantu bamintekera okurigereria gazeti ya Standard ngokwanire the untouchable goals. Kindly abasa baminto tiga to keep off gotumeku n'abana siasa. Siasa ngochere, siasa nkoerere. Siasa next year on 10th August ya erire. Ayenka igwatigara n'omuntu uri omino. Na kyo gwancha amanyinga goiterio yomina amanyinga. Ikenege siomba getaere. Tiga turusiege siomboka sogoteba ngana ki omorembe ochasa abantu baito. Ori otagete gototumeka tiga tomugikere tomorusi ororo lakini naende tochore abarai babwata amaroro. Ntochora abarai totumeku. Ntwancha gotumeku n'abarai aba bakobori chikura gosebara ogeti. Yeah, na kikinda tebe n'abantu bane basensi. Stereo munyaroka ya ino noere naende negendete kuna gukoga igaiga naende moinyore ekara moko nginyora moinyora Fred Matiang'i naende moto nyora sama sabo sana moinyore nensi yaita sama sabo. Asante sana Madam Judith Mukaya so konyore birona gochase studio na chio chinga kichitwanya Omwanchwa mulili twarakorire siasa lyo gukwana biribire ase amagazeti na mono tokurigereria biribigende temense ya Kenya bya mono sana ncheguru ku Innocent Onyango muroberi bw'Ensoko Bwakire ikiro mwelio bweli tukolia tichi gatatu mambi Thursday tubanelinde na ndeli gocha onyara kwa boko yugel tubwate kuri nego tenga genda kubwatigeta sen yaito wikali tukolia nkingote bye bye.